aso montoria lakini omonto gokwara ng'aeni ntoregete goso omonto kabo mwenyenyekefu aso mobiro isiko kore no mobiro ime nigabwata obwenenu botagwenereti oyo tabwati chingencho cy'obonyasaye abana baminto andonsi bituri betu byo gusiasemore anda abande baitana na sensengima abande bakorwa sinse cy'isiko asema mbiyabono iga ligerera chingencho cy'omonto hegero nyare komanya ngo moikoyo rime yaye goseno moronge to koborio monto ngano toregete hagotebi ng'aeni ntoregete omanya kwegena korende nigore egene ringana lyo monto no gotoleka kwa igora akorore wetera chingencho chiaye wetera sebintago kora yakero mongoso kemambia bono iga yatarede korwa semeka eye tari yobo nyasaye eruse korwa semeka eye tari yobo ronge ekegere meke menge yaichira sobo ikobuyense emechande menge ya soire habanto bachire bogeka marikago kwandanga igoro bono yabeire nyenge na nengote ekigera baraye sorro nabake baria barabake no baraye sorro kolenda ase baria bake na gosabero yo mintonga asema mbia bono iga oboyo mobo bwa baria bake ekiagera abantu baichiro nebyagaso byo kotegera roborimo abantu baichiro nebyagaso byo kotegera mangana tawenereti abantu baichiro nebyagasa samatabo byo kominyokia ebikone ekiagere bikoyo kwanda ngebikone ebi imbe batunyane lakini squeeze abantu nabo bagotunya nebikone libage bikone biko batunyana kero kogenda ndonsi tiga koigwa kera ningana na kolibwatia ekera mangana nde nayo bolimo shetani akoreta samata y'abantu asoko basiria igasema mbiyabona igabana baminto tiga toire birengerero asoko musasima Kristo gosa asoko musabe mambiyabono atolende koro asemeka etali yo Nyasaye tatombi ya Nyasaye byemeganda mutongi uruna ense na byonsi ebiro twakoba kirema mbeyega twagotogira asenge nchokwa bero mwegenwa ase wiki ya eta naende watolende ase weekend yega Nyasaye neli tukulia lero Nyasaye ito nigo twetigira sama bokao otwatade koro asemeka etali yo Nyasaye otobeka asemeke miya no moikomyo omochenu oyo wato tomerete obenoro kirokeli asetore nasabero motegera libwensoko TV chikona chense asategerete asema mbiabono iga naro ronya so iguru lingoneli elile linyare ko bali komokonya asekende yonsi yago kora na sega siago kora Nyasaye murae egera twale ajane ko baga kuigo moiko na koyobwati kegera homoiko nigoro mororo na ndoro moitongo nigo nago sasimire ngo kobo na seba mbega lenda abana baho bonsi lenda station yonsi lenda barayi baito bonsi ba Kenya andonse asebaitane na sebituni bito byagusi balende Nyasaye abana baho kabago tarema mbiyabono bakogenda kisabali ao bakogenda kigasi ao Kristo abanda sebya sara byabo n'imigondo yabo Yesu mwana Nyasaye balende bono nigo nabasabira sema mbega hobone bwo otigaborolekane n'ekinguru cya Nyasaye gitaware hona mamitokero bagotara tatone bagatera nde barende nigo nasabire semere cyo buyabwaho asamanyika Kristo Yesu ro motoria njego kwana monaye no murande cha feti yageta mumanyi korwa Happy Church Ministries International suneka onsi na korange na kusabire inga Nyasaye abonaye shalom na Mungu akubariki. onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikereri kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo mune
Nairobi. Ensoko TV uboroso w'omugusi. Magega ya televisioni Ensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'omugusi. Omuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Kigibo mwancho muligereri bw'Ensoko TV andonsi ya sole onye kolese bitundu byagusi sitota bachi county cheito ibere Kisinda Nyamira nabo igo bali ase county ya Nairobi ne chisemo kiri cyocho kana ine nindo chenga ne emambendenki yali tukulia Jumatatu mwancho muligereri andonsi ya sole togotebe ne chitarike 23 mutinyi no yokabero mwaka bw'ikirubere 25 nemo na andonsi ya somo gusiola ase mambi yabonongo kwa ninga itongo mwochochi na ayure ne linga itongo nogaya kiradago kwa ninga itongo mwochochi nabo gototebyo nyekere buya onye teli buyalende watenga litongo ndi bwate muchando ne linga kiende bintu binde bitarabwenera borongo mwancho muligereri igolenda senchira yobwikirano nago kwaniria semambi yabono mugusio mintasole kogotenga masoge nande iki ya chakiro mutinyo no yokabere aliandonsi kwarobereti ko chikabago koganiko yakora ase omwakoyo umanyenga litukulia lero no liregati yebintu birirobereti elitonyara kwa batoko basobwamo nagotebire ngimambi yabono nabo kunyara kwa bako so sense media ya omtandao tobwatibu na Ensoko TV boy gogenda sense mo ya YouTube nago tobwatibu na Ensoko TV namba ito ya studio gere 0788 nando mwanchu muligiri 666663 mwanchu muligiri nere namba ita semambi yabono kunyara kwa bako kogenda 0788666663 6 niko chire sana semambi yabono tobekira ujumbe yago sabali balese timu ile kurukunga WhatsApp nabo kogenda orona ara senchira bibekira nayo nyara ko bagokorosia ga clip akenye kalitogoteba ngukabeke ka landscape gogoteba nga inchengoro kwa Innocent Onyango gosogoro kwa elietagete liriri yago oteba sole uligererio rosia ga clip akaya kabwa tobora bichi second 30 ogototebia sobere terrorist lin koros mwalinge clip echi kaminecho mbarikiwa Dennis Kukupae no manyetenjera twale koros clip echo nabo igo yo mintomo solibwege susu naboko nyara kwa okorosi clip ikiase mambia bone liyo nyara kwa gotutumira gochaga igani maitenga na mange alebosi omwancho mulili gati yabo rain check nga yoimbura ya tule nga yetaratu ase mambia bono ase bali babugoletie mbusuro Nairobi iga karaba gusiba itu bagolire bitichaga iga Nairobi chiploti to chiro kebiticha bali bagolire bitichaga iga Nairobi maitenga bono mwabugo iri mbusuro ngo simeka mole kiliyo go simeka lende liberera konyendirense machachire kenyara kwa bagego soka Diana nga kibuga kirese mambia bono Uwa kwa bokira somo nene kabisa kabisa weekend ya nga kiyalenge bia yalenge no nalingali tukuri goro na entaroche igoro tina orogetega iga kuruli tukulia ijuma na chiete chisemo chiagusi matanga nale ngoronga chikurara abantu baminto ngasiomeliga nande nkairana kanyoranga litongo mbiyalire itongo mbiyalire rero netichirimo mbule konyere gusi wona yakinire ikira Nairobi
Rero natwiri na igoro natwiri tukira ndini sante ipole. Gari nchio na bado. Rero ndibwe cio goche town yo taracoka igacie nkong sana guswara Nairobi ye nechikobo muchando gari nchia sebara chimatatu timaiti ciagenda guseneri gori chigomenta na arabono rende numate bisamunye byechi bese bonekera byatakire comment wasemambi abono rende mwancho murigereri igotogota binganya arakoba gokonyora libagana goswaso murubiri ilitunyara ko batoka ndasobwamo Biamono. Njetigana kwa ni murigereri magote ye story getiga. Okay. Story ya second year yamo. Oh, second year yamo ni chisana. Majito murigeria wigeta Sengen Soka TV mambia bona inchengo kwaligania somurubiri nsoko bwakire no gusaba no kugina kwaninga kwabo kirime wiye mambia bono handu wachakire kwerobiria utambe na tebetenga innocent wikatunyuri murigeria mwako yo no ibwe gwetoma turi gwetoma nga ase gwatomwa anosi asoroche na no nyale wekonya tokoteba nga risk taking igongo mwako yo mwanjito murigeria etome sana na ndete yankwarigania somurubiri nsoko bwakire tusange tumanyanie tusemanie na maina Diana bantu bagendete gwetuma bagendete gukora bibwenerete ene wiki narocha abana bachakire go chaftam timu iri iranirenka bona senyumba nonye ne chiredio bintu bakobugia matera bakobugia nabukonyara koba gokorora rende nga kwanyara koba gokojora abana basoire nyumba rero aba garaba ikire nyumba iguru borobot bagona gutara na baro bagona kubugie bintu byabo na ndendekera bachirese mambi abono bagote binu mutimo komoke tuachete tubasako toigasiende yonse rero mbari gotara chayo maite bana bago kuna chaero ya yambakane minto barabo bagote dango maite umalimu antebeti nsome nagateti umuganuri tugocha twasabirwa ribaga nga tuchigotore chae ng'abana bali natakoba igorera mapema bachikurigiria ng'ombo bonyanki chibone chinsa chia games mwana akobori games ngio kogokaga iganga tuguna gukora imirimo akini innocent nae inuna kibati na mwaka ya itiri ingore school yani nogukina nembwendo nogukina nembwendo nge ochiko igoro school njikolisi okoga dochikolisi gekoera chirende teyo inkwebisa tokwebisa ekoera nogani irinko chikokonyo muibuli okore emirimo aba ndinde nyanchire bagotebanga nogukini omwana asinchirire ngia okay ngagite no mbono nabokolisi ndebwensi ochiretse town ya Nairobi no igwete ekikegendete sembambi abono bogoliria vuli beka chikambuti ekara mumete chinyumba chitabwatie birama bigwa kama bati ngakururu kwa igwa mate chinyumba chire Nairobi ya chikurunga chibereka ine chigoroba bono nabura chigosoka isikubugete nga inchire kwalinge getanda teratwa ochigosoka kwanyora ya tule nindoche Fred Moga gote pamoja Charles Luanga gote mwalimu Charles Luanga kuruchinse mu Nyamira County Kenyerere basement nigale n'umungino yo kurunga Jacqueline nabo igoga gote ndani ya show loading up Monday morning biyamono Linet Cherono ekerenyo Nyamira following biyamono Linet kuruchinse mu Chekerenyo nindoje Jairus Mwangi agote babwakire buyakurwa magwa wake ibentuko ndani bagwa wa ibencho kibatira chante yo mugano magwa wa ibencho nandante mawa wanga kibaganire Rogers Nyariki bwakire buya kuruchinse mu Amsterdam agoteba watching live and Soko TV ni gale na Kemi Villis Aiden Nyariki Maya Nyariki nabo igo nindo chega igagoteba gale na Kirbo Pande Elvis Pande nabo igo mongi na Mocheche Meshak Lamek Obuba Nyarumbe na Anthony Ragoli Kaka Junior Joshua Mbuya Trimbati Kevason Bosire Kerande nabo nindo chekerandi Dennis Musirio Ndima John Ogechi Bingwa Nyamuri na Mugadishu Jared Kiburi nabo igo nindo chega Charles mwenye Mumanyi na Jones Pundi amenya na Barnabas Atemo Litunda Green na boigo nindo chiricho niria Mayaka na Toto Junior na Mwate ya family abagotoka Chisemo Chege na Itambe asagoteba ese county ya Nyamira. Good morning Diana na Innocent Kirandi Dennis AKO Musoligwege Sukuru wa Nakuru City Salams Club goikaga chuba seito watching live. Actually Musoligwege Susu ko chagolikelie taria na wacha kana capital I siri nyoko beka tibuga timasika na no matenge twakora tamagoro
na reri mbona reri kurwa nyari bari bunyakoni bwakire se nyasaye no muyambuye muno na reri bona reri kurwa chinseme cyote bacyanyari bari bunyakoni asikwanyara kubaga soso mururi musori bwigesu nando iranire yateba ensoko bwakire nande ensoko neyemo umugaka kire gitago teba bwakire buya Mosentino St Kebande sokuru out morning from Likenye village Nyamira county na etetange ne chinsemo chirichia Likenye ali na igetali talintinge tiri Kenya ngetasi baguruka getionongo uchendo taligo sira match Jeria Kirubago teba men crash Monday kurwa ngumbu man mabaharin Kingdom Weekend Soko TV na agotebya agosabira abasacha bonsi piben Soko TV mbaka home Kanyimbo village na my father ngeri na my son Mark Dotak na abasacha bonsi pi batwale ligia litukuligia mbiya mono Jeria Kirubu litukulie tolia Jumatatu soko tuinyora mbiya mono sogo kora kilikebwenete good morning Innocent Onyango na Diana B nimewamisi sana niko Namanga. Namangole. Bituma byabera abo mbarikiwa Dennis Kukupa ebyasimbiroro. Matesemel no ebitungo bikuru. Ebikuru kunyangundi. Vitungu. Jeria Kirubago taba masoge manene mbiya mono sana asante sana. Jessica Murago taba ensoko bwakire kurwa chinsemo cha pipeline out taba watching live. Kinarabuga taba ensoko bwakire kurwa Kisumu niko ndani yo murobeli. Edina Urina agataba ensoko good morning kurwa Liogo Mosobeti Lioga Mosobeti niko ndani hadi mwisho. Lioga numa toro. Na Edin Someto. Okay. West Mugirangere gose kitutu masaba. Nkitutwere. Okay. Eric Osoro ataba kurwa keumbu lya bosoboli niko ndani lya bosoboli yenga yekabera tegose ichise mochi ya keumbu. Okay. Jeria Kirubago taba risk takers are the successful people kama utarisk tikendi gyons wika unatua soka iga ego tuatebe ngatigera asira togo ikero ndi oje kobwate chisiringi 10 ayogotete kobwa kurachigora chikangumi na bogo konya gukora ide riski wategi ba gebatia bullet ige riski ndeo zipi asobugi babwago Innocent ura toge kwa irire derelie kama tebi ni chengo tebi tukeli mpaka boni kana babuguritie nungwa gontebi tebi riski Innocent watekiri in your life agontebi abantu bali batali ko ba define ndio asobugi babwago ko ire riski ndeo kendi yozi gekore kana barabu batoerete kebati riski elwante ibono twamwira bono ngubuguri tole kivule eno kumochera gateba kuganiria babu minto batisheba kwambuka ole chinsebo chia byombe mwanya bando seitwa twale mambingia na ligelia na likurukunga Helen Mukeira asubuhi njema Jeria Kirubo Diana Nairobi town na abokire na ndabe tebagabe tobekechi chigambuti Diana bikoro tobiribye ino bitali gukune tobe bigo ikaigora ngete na binara gwache na biro boots abataba Diana Nairobi town nobeke chigambuti gose mbiri ebinde gotorugoro kona twero Jeria go boli mbiri byo kobeka bono chi ebi bigwa kakake kiko kaide town yeto gwa kakake kiko kimambi. Okay. Kwa igule Kinarabuga agateba Innocent Arsenal cannot win the Premier League as they are not Innocent of 2004 unbeaten record. Kinarabuga amagana ikwa yali kiratiga ile se record ntoche to yakwane Jumapili na litokomera na naino motokonye biritotagete beautiful morning wakire bya kurwa burangi Kenyambi with my wife Lydia Kirubo na bana Sheila Matiang Muranga na boy go Mikae ataba Sheila Matiangi na Muranga Mikae mama Mungina na tata Muranga pamoja hadi tamati ataba no agobaga nilitukuligia Chris Jane ataba lay watching live from Lebanon go Lebanon muchiobo kurunga Beirut muchiobo den Enoch Makoli ataba kurwa chinse mujiri cha Musaraba town well represented. By the way Enoch Makoli nimbwate deni yao Enoch kwanda ngireti ngende paka gusingo ikororo ngende paka ase kanisa yabo and I will do that in a very special way. Lakini Innocent Na kebatinera nabwate deni yeyo bono tocha kwanda abantu babire chena kebati kebati nabwate chibes chiokogore emigisi Njeni bwate chukule soda Enoch Makoli toche
Chirara temira senseme irorango bali baraso mtandao tatebi mbare bya basoira semambia bono na arodi nande no kumakoli bekire list yae gatiganda araye soma egerata so asobwamo agate baba batso asomurobeli agate ma Modesta makoli mosoli bwege susujeria kirbo eno kumochere Ediva Yeski na boiga tebe mbusurengi ya Rogers Nyariki Clinton Yondigi John Kebati Innocent Onyango na boiga tebe Diana Ndemu ujumbe Innocent na Kibati karibu leo kikosi iko imara. Asante sana Kibati na aye ngwalenga masunyago bekanze. Okay. Colton Oto abatebe soko bwakire Colton Oto following live from Nairobi. Colton toje toligani. Victor Sabons Magoto abatebe wifi ya South Mugirango Nyandiwa Salams Club. Agataba Nelisa Senaum Kemto Emsurengia Indoche Embuni Thomas Saizi Jared Urule Matulet Grace Ombati na boigongo kwa nare Douglas Ogega Sheila Kemto Barnabas Kebaso Keristeri na boigoga iganisindoche agoteba nga Chantel Nara Douglas Muriasi Honorable Victor Miyenda Honorable Oseko Modekai Dota na boigoyo biochemist David umwana zilizopendwa Tambo Sekerario Joseph na boigo Mwamba Muronya umuigwa w'abanyando na umuigwa w'abagetutu Thomas Sondali kero muntu boni gucagire kuruku mwishimiwa Rainje mheshimiwa wangu kwa Mheshimiwa Diana Ndemo. Kwa majina mimi ni Diana Ndemo. Mheshimiwa. Nebile. Kwa majina mimi ni mheshimiwa Diana Ndemo. Yoko. Kwa burtu wabekira marieta atatu majina igobwatelie tu. Igo mwancho muligiria semambia bono buna kwigure no tole no mheshimiwa Diana lendo korewa igo. Java Saire no ruchembura binetwete. Karabu nemechende gakora mheshimiwa. Lakini umanye nchego kanda abanyoli bali bakuru astisemo chiria chiatika ngongi na igwe brand nigase ne gutu. Okay. Abasubati balende tuki babeke chisweta abagaka mwate bane litukolia lero ni lito litukolia ino ngwate tenga Monday yetu bwate Monday yoka abantu boka banchere gutoke town ye batabegete chisweta gose batabegete chigoti nabantu babegete jezi ya Arsenal asmesomeke Wilson abuga totebi chinseme chiyo chia rungai ngikegendre tora semambia bono bantu bachire mugondo asenchira yobikirano eno kumochera gote pamoja na Nyasaye unganchere na role litukolinde mbiya mono uyu agotebye no kumakoli mbiya mono ase anyara ko baga kumutumira ujumbe yo nataka bono genda ase timu ye SMS nabo igogona kuyaliganyo toletere lingana lirabo ndarara kurwa sense media WhatsApp mwanjito muligere naye nabo kubeke kerengero kyago sinambe yaitu ya studio nigere 0788666663 078 mara kabiri 6 mara 5 na trineri namba yomoero na somtana ito Facebook noto live nensoko TV YouTube nensoko TV na bukunyara ko gusangana itwe unyare ko gutumanya aiga sense mo ya WhatsApp ndoche Paul bosire ko rwasensemo cyabo samaro abatebangano ari me yomorobirio nabayigo Krandeni seke yo musorwe usoteba nga Innocent na John Kibati wakire abwe studio Krandeni seke yo musorwe sokora na Kuru City Salam Scrap wikagachuba sobo abatebangano ari me yomorobirio nsoko wakire nabayigo Lawrence kurasensemo chiria chamaseno abatebangano ari me yomorobirio kwaniri abantu bamaseno gago abanande omwana nari nagotebya gari maseno jasiri omoroki woyo omukuru agusi pole sana kero umwana akagende university kenyoro gyonsige kogo kabagoteba ngo umwana oyo nachagenda arete ngena ngenie yemeyoke gaigo mate chingena ngeni ndire chiaga itrigorali wataka kubwate ya mono be kalende okeno ene compound kero umwana oyo machire skuru achire sekenyoro igare ngena ngeni nande kero muibuli asiriri umwana oyo gekobebirero sana na maini Benjamin na akororire gaiga agoteba omwana Thomas Benjamin omwana Thomas agoteba agagendete guturigerira ikuru chinsemo chirichia bobasi boigesa village ale no mungino yo kurunga Damakili ni kwamboka au bale olesesemo ya Dubai na boigona watoi agoteba Lewis Henderson na boiga agoteba Gianna my dad Kambaga na boigonya Buto Paris Nyabuto Mam Paris ango Gigi na Auntie Ruth Bro Hempston na Moses na Onyancha na my sister Caro na watakia siku njema. Ralisa Real agotebe soko bwakire kuruchinsemo chirichia Kasarani maji mazuri igoya tule bya tuko ndani hadi tamati. Ralisa Real Manchester United ndere ko legasi yayo. Agotimo kama tukatano na 3 maite no ni ikyo montabwa tamatuko abwento ko legasi akolegasi amatuka atano ni limo elia gatano kabira koleki tari atano toka ningi kolegasi ya atano na limo
na atano ni elimo tali atano na limo atano ni elimo Manchester United iri bwate schedule yabere ngao sana bagotimo konsi pia atano na abere bakorega asiri tukelimo batakorenga ni chinguru n'abantu tugotimoka amatukabere nande mugondo tuli tutimoka amatukabere kwanyora nande ndubwataga ngo yo tugwaka gatima no mbona tuwatemere sana oiraliza riri ngo ira nelikuruchinse mojiri chia maji mazuri ya Kasarani. Kwero Mwanjito murigeria ntarika siringana limwe amda soma ujumbe ya makuru kwa Mara Kiogero atebanga noturi meyen soko murubiria soko bwakiri. Asante sana Malaki bono tikatora swa siringana limwe lituri irabu Mwanjito murigeria butambe togotebanga ningoli gotosigita twanyara tuguchaka litkolito buniganiri litkolingana lituri irabu litkolia rero ningoli gotebanga gokore nyanga uyabeiro omorandia koromo baro bwetugo yago na inde yesiekere nyeirore gokorore nyangagu yabeire omorandia koromo baro bwetugo yago naboigo yesiekere Mwanju muligeli koigure Diana bunakare goteba nga gokorora enyangagu yabeire murandia koromo baro bwetugo yago naboigo yesiekere asembambia bono twakire simyo totebi nga kiringane lirira buli goteba asembambia bono Diana nyare ko baga gotoerera nkikelia amineti gosa emaningi ya yabwate nga gokorora enyangagu yabeire murandia itaga dio korere tugo yago mubaro naboigo yesiekere Diana ngiye ku community asembambia bono gose ndagitibura barante enamba yito ya studio egere tumanye nyanga unererie nande takiri gosiekere ugere 07 88666663 0788666663 isano nemoni gochiri sano asembambia abono togotebinga gokorore nyanga uyabeiro murandia koro mubaro bwetuga yago naboigo yesiekere bono etugo yago takiru jisiekere ororega chia soire bweli nyanga uyabeiro murandi muntu taligo nyora masenseni yawo njokane taliko lege nuli tangani taliko lege no na bara doubting Thomases bagora twalege ntukiri batabanga bono gaiga ego twataka kora amanyanga na maene haya Mwanju muligeli nara yiwana bono mambia nabo twakiresi migo chagaiga ototebiringa nelirira bwasemambia bona sekutugale gotebanga gokorore nyanga uyabeiro murandia lirolyo obwenete gokoro mubaro bwetugo yago nabo igonyare ko bagokuyesiekera nabo gototebia nga linga nelirira bu ingiriria libwate meaning cha sole semambia bono elitonyara ko batoko endaso bwa motogotebanga gokorora enyanga uyabeiro murandia kora umubaro bwetugo yago nabo igo kilige gorukungo ko yesiekero yesiekere siekere tugo yago kiagoro ta yesiekere ti no resesnya kimi yedogere kiali gorugwe Kenya munyonge kiaga by the way rere binyamunyonga biroro bado no nabantu bali binyamunyonge bitaraje ora muyega biko genda biroro Kotwara bire sabari. Sabari gete bigoje gesumu. Maya terero no ne bakibya bono bitali bicucu biko ira biyoka. Next thing. No ngo kene na virage. Abikumokia ngo kone. Igo gokorora ejaga uyabeiro murandi omwenchu muligereri. Koro mubaro bwetugo yago nabo igo yesiekera semambia bono tete Diana togende umutimo kesenye nchondo chenga chia minyokire tokoira na liri tochikoba togokora maya nali tokoira na tojale kaba tokobwata chisimi cyumuligereria atatebya sabereta semambia bono Benjamin biyamono Radisa Real biyamono nabo igo nindoche Nyams Paul wa Collins agoteba well tuned kuruchise mu cheibe agateba Nyantrago ndochibego korwa Kasarani maji masuri mbaka seito busingi haute manuali meyo morobirio mbaka mwero ateba wishing you guys a happy good day oyonera Alex Ogito engiti biyamono
reke tubwate umuso ubumanyi ubwoge nabo igo kugenda nebiro naye Nsoko TV tukurya onye kubwate diploma ya marketing na kugendera amuri ubumanyi bw'imyaka 3 gucishiguru asubwa ngo tumari ukurya uryo gusaba emeremo gwikira kitariki 23 cy'umutinyo yo kabere bu mwaka bw'icirwa ibere ne 25 nomo wetera nwani ito ya long range communication @gmail.com. Nsoko TV uburoso bw'umuguse. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Omwancho Marigere Nsoko TV igeta Senigye Nsoko TV ibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchere ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyara ko bakawateka atabwati gwanchere bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto kenanya gukoreta amangana amaye ko ruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Jeni Gongoro Perpetual machine na nyora Netrobin ya Nsoko TV oboroso bomugusa. Gendeta kwene kuwa kura chingongo au ministry ya Kenya kuri ne butamene go tugocha kura se county ya Kisii ne county ya Nyamira kuri ntoko cha Kabene ekerero mbe ya United Alternative Opposition irachi ko letara ya bolit kuri rero asomo chi o kusongo sasorongo rwagusi waronigo yo kuri kerogo kyobo governor se county yo machogo abolirio morembe naboigo botore ruchinga kechi asatebire bunanere bya kirabara ibakunyara bagwikira litko lya rero babe bakwenekia omolembe. As members of Jubilee Party and you know our presidential candidate for Jubilee Party is Fred Okengo Matiang'i, and tomorrow Tuesday and then on Wednesday we are having our presidential candidate hosting all the other principals. We will have Bachawa, Karonzo, Uchino Wamarwa, and the entire team will be here. We are starting our journey from
Ekerenyo in Nyamira County, and then after that we come to Keroka, Keumbu, and then finally Kisii town. And then the second day we will also start our safari from Nyamira town. We come to Kegogi, Marani, Nyakoe, and then Suneka, and finally we will go to Nyamarambe. The final day, which will be on 25th, Wednesday, we will start our journey from Mogembo, Kenyenya, Nyamache, and then finally a place known as Masimba in Nyaribari, Masaba. We are making an appeal to all our people in Nyamira and in Kisii County to turn out in large numbers so that they can be able to receive our presidential candidates, Fred Okengo Matiang'i, and also Honorable Kalonzo and Rigathi Gachagua, including our sister, Mheshimiwa Martha Karua, will also be here with us. We are also asking each and every person of Kisii and Nyamira to ensure that we keep and maintain peace during the 3 days that our presidential candidates will be here. Ours is united opposition. We have an agenda, and the opportunity that we will have for the 3 days is to ensure that we propagate our agenda. And you know, we have the best agenda that will be able to take our country, Kenya, forward come 2027. Chubuligari tutigarete ase etariyo ya elikurunga alternative. United opposition was alternative government wakuruka. Alternative united opposition. Okay. Mwachubuligari tutigara senseme ya mariganini gagendrete boigobuna kwigure oyokuriye kirukyo bugabana ase county ya Kisii weterase kiama gya Jubilee Moske Ezekiel Machokbono muswati oyo monero kurukwa selietari Dempta muranigo anyareko bagagusaba bagusiba nyareko bakobe komorembe nabo banyareko bagwesokia keretaire etari yo chakalitukulia rero wika litukulia tichi gatatu mwancho muligiriri tigatoreigwe ninki muswati inera nyareko bagagukwanira igoro yetari yo. Mimi nataka amani katika Kisii County, wamama, wazee, vijana. Tunataka amani. Kwa mikutano yetu yote tutafanya kuanzia Monday, tunataka amani, hatutaki maneno. Na kila mtu ako around kufanya mkutano yake. Na sisi hatujaingilia mkutano ya mtu yoyote. Kwa hivyo kitu chambo la maana kabisa. Sisi tunaambia wale wageni wanafika Kisii karibu sana. The 60th president karibu na ujisikie uko nyumbani. Hapa ni kwenu, wewe ni mtoto wetu. Na timu yako yote karibu sana, kina Martha Karua, Eugene Wamalwa, Natembea, wote generally karibu sana. Sisi tunawakaribisha na tunauongoja kwa hamu na katika Kisii County ni amani. Mtu yote asikuje kutufuruga, sababu sisi hatujaifuruga mtu yote kwa hii mkutano yao wanafanya. Kila mtu anafanya mkutano yake na amani, na hiyo ndio jambo la maana sana tunataka. Na sisi we are very ready, hatutaki maneno, tunataka kukaribisha panel yote ya wale wanakuja, karibu sana, tuna maneno mengi. From Monday through Wednesday, we shall host a historic engagement with our people, a moment of dialogue and a renewed hope for our great nation. As a region known for its resilience, wisdom and political awareness, we in Kisii and Nyamira counties are ready to stand firm in shaping the future of Kenya. Nabaigo mwanchito muligeria baraiba Jubilee bakuragwa no munyakirobo wa Vincent Kemosi amono morikyo monene moitale orekenta nigo barurege kurege tindi go chia sabasaye baranyare bagotume kwaguri tukuria rero asogo turubania omorembe chinga United Opposition bakagere gwikirana asiri tukuria rero mwanchito muligeria nigo batebire buna tabari go chuwanchirana onde bwensi go turubania omo emero biri go chukwene kwari tukuria rero kulene bachikubairira egetambokero egetindi no roboturwa betro kwarigano no mosaki Steven Yariki Mbunde turaranyora kuri studio yetu ya kabiri.
Vosio wetaro ya United Opposition abwangio ase kaunti ya Kisii na Nyamira niga barai kurwe chama ya Chupiri bakorawa no munyakirogo Vincent Kemosi naboigo Moriki Moitareru Orekenta bagendere kubwatoke kurentindi gochia gati ya basae ya barachia gotumekwa goturwani omukutano yumambia basabirwe nga nerebiya batige omukutano yogendere biya korengana muno getu asomoro berio Chupili Fred Matiang'i abantu bamita semweka gusiyezima mwenje mwesokeri ndegere munyare kopokera abarai bari baito bagota korauna Fred Okengo Matiang'i oyogo jako n'abasani baye naende twesokire naende tokora kirari kibwato morembe nundu bwese utagete gutumika na murayi undu bwese uja gosaria emukutano y'abarai baito izo tagete kubateria muna mugo tamambia oje tutagete bwanyore nyamitari intuategerere iwe kamaragogo gendeka. Serikali ya UDA imeshindwa na kazi. Ni serikali gani tunaona polisi wakishikana na goons kwenda kuumiza watoto wetu kama vile walifanya Nairobi? Abantu babo songo bakora unobosike omugabana Simbara nabara ibariya ba UDA ibatokora saba mwe basa gutumika abana babande bobe oja karata bakuru nandi baranyora bakuru bairu na litari engakeyi moko bororo. Kwa mtandao tumeona utumbe unatembea. Kuna watu wanaenesha propaganda. Wanasema ati hatuwezi enda Capital Center hapo Kisii. Wanasema ati hatuwezi ingia stadium. Sisi tunataka kuambia tutaingia kila mahali hapa Kisii. Sisi tunasema Gusii, that's Nyamira and Kisii must be painted red. Jumatatu watu wote mufike Ekerenyo. Kesho wale ambaye wamepanga vijana kuja kuharibu mkutano ya Matiang'i, wale ambayo wamepanga kuja kusumbua meeting ya Matiang'i, mtafanya nini? Bagukwana rero ekero kuigora magacha maya ya bisi ya Chubiri imeyo mocho Nyamiro asensemo ya tente niga baraya baya bagendere komotia serikali enene yokorawa no Moske William Ruto asekeria bakweranga eraundi iga mune chama ya Chubiri no mogusio mogima igera chigotena na Dr. Fred Okengo Matiang'i asobora ibwense wa 2027. William Ruto akatuambia mama mboga atatoka hapa chini bottom up aende juu. Akatuambia watu wa kuuza makaa watatoka hapa juu wafanye nini? Waende juu. Akatuambia wale wafanya biashara ndogo ndogo watatoka hapa chini waende juu. Kuna mtu amepanda hapo kweli? Ile kazi Ruto aliwaambia atakuwa kuwapea kila mwaka kama ni milioni 1 ama milioni 2. Wapi hiyo kazi? Ruto uliwadanganya watoto wa Kenya. Egati ya barai bari baikira naroro nigo boigo bakasiasa entindi. Au vijana wetu wamesema Jubilee iliongoza na Jubilee itaongoza kupitia kwa Fred Okengo. Pia wa Naroko wa Mwenu Matiang'i. Na hakuna mtu atatuchezea. Kama mtu anacheza tunakanya. Stephen Nyarikemode, Ensoko TV, kaunti ya Nyamira.
Mwancho muligerio yuno mulikito Steven Nyarikembunda kurwase county ya Nyamira sabaire ga twerera ngani ngikeli ke guchikoba ya kolekana asiri tukulia lera ndemono mwancho muligeri unigwete kirumura ya gukwanera nitutogote bing'ubye komorembe Diana gekogera litukulia lero nigori bugate amange igintu kogenda oro kotegera nilio giri umwana siasa onye ondiga koroberetie tuchikoba tukumanya kirenga keroro ekera bagocha asegintu igurunga public rallies chibagonchoka nase chibara bagweta bagokwanera abana inchi tegerera na buranyore gokonyore kemo kirachikoba gekogero chigwakekura mwaka gwikirwera 2022 nense million nero gegocha na aronyore libali ogategera munyakirugo bwikiama gya Jubilee kurwa chinsemo chirichi abo machoge burabu umburo lina ni gobone sokirina kugikelie gekorwa ekigya korekana asumu waziri omukuru bw'ichisemi muskezel kiel machogo ekera saganetwe ekera rekogenda senseme ya moya Kenya ko chikobaga gosasimu moncho muligiri tiango toigu chinkwana chiaye anamono asabere gakorekana kugikelie gekorwa ikyo kyanyara koba gekorekana kumugikelia akiko musagana umuske Ezekiel machogo Amaria tana jenkoro kujosio mbrolina igondo mwachamani we chama gya Jubilee as a sub county ya ito ya Machoge barabu oigo igondo morai as a Kisii county as a constituency chons ito cha Kisii Kianda ono aiga igona taka kukwana rega ndukia beta igo asa sema ya Machoge burabu as His Excellency Dr. Ezekiel Machogu achete kusasima ase kanisa ya Kenya ndongere kia beta getalikia na ndege taliko goke ekero umurai achete ase kanisa kusasima agakora gento kia beta ngirikia yokorutwa magena murai onde bwens abo mochumbe abo mo MCA abe pake president nali neli bagali gotara Kenya ngima igo gento kia beta ngiri kia bantu ba minto gento kia nande tigatoegere obe komorembe jebuna umurai bw'ikiama gya Jubilee gonta gete gutangasa strong iringa egento kiri gentekebe Jubilee ne kiama kyomorembe ne kiama kyara ire siaito ase miaka 20 ne kiama kyomorembe intun tori njerende yons abantu ba ejisegi wasaba ko leta chibura buru chinde chons jori boga karare nabana inji na bago chora akero mundo nali baga nabwateri baga Manjito murigeria tugosuka mutwe nigo mochumbe bwebunge nyaribari chacheza hiri chanda museneta mochwale Sokunyure nababwatani bekiama kya UDL tsukoigoro bakorete gikaro nabamenyi bebunge ime ya Kiogoro na gusanga igoro yobuya bwokoba asesekali nabigo obuya we serikali yayo muske William Ruto yaseba tebire bunani gakwene kyamagendo nabigo nachikirana anyarega korotota egati yamagendo anyarega gukorekana ase chinseme cyo Manjito murigeria no botura betro kwariganirwa na musakito Petuel turaranyora centra yabene na kila mjumbe anataka maendeleo, lakini mimi sitoki huko jikoni, na ndio maana nimekaa hapo kwa rais. Sitoki akienda left na mimi niko left, akienda right na mimi niko right, kuhakikisha maendeleo yetu. Tunakubaliana okwana n'abananchi bebunge nyarwari chachime ya Kiogoro litukuria rero igomoskeza idjanda arireira yokobera sumrai bwense ile gwikiranya magendro asara chikwigira magendro gochakira mutinyu gocha. Rais wetu William Ruto anakuja kuzindua miradi za serikali hapa Nyaribari Chache. Mnakaribisha rais? Hebu nione wala nakaribisha rais William Ruto, rais wetu. Asante sana. Kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia tutaleta maendeleo. Mungu tayari tuweze kubadilisha. Yes. Nikimalizia tumekubaliana Gusii Stadium
itajengwa. Rais ameweka milioni 770 ya kujenga Gusii Stadium, na hiyo kandarasi itatangazwa, na pia imeongea na waziri wa sports na tumekubaliana chinga kichicho niko muskidanda abwerera abanyakonda kwenekuna abanyari bali gwe bali bagalitangani asemeremeyo na kurugo kurira butindi gutasa munyakonda uraje kwenekinga ngo rusiara abantu isko koremeremo azo chinsemecho. Rais ametupatia barabara kilomita 50 kilometers of tarmac road to the people of Nyaribari Church, na hiyo barabara ni ya karibu shilingi bilioni 3, na contractor ameingia site, ako hapo site, na hii wiki anaanza kutembea. Nimekuwa nikimsaidia kwa maneno hapa na pale, mambo ya stima na maneno mengi, aweke transformer, na nimeongea na yeye na nimempatia condition kwamba lazima apatie vijana wetu na wasichana wetu kazi kwa ile muda atakuwa hapa. Mtu yoyote nikipata anafanya kazi huko ambaye anatoka constituency nyingine, kama mtu wangu wa Nyaribari Church hajapewa kazi, tunakufurusha na tutakubali. Nigo bono abari yabo egati yabo omuseneto mochore esio kinyuri nabego muskejanda ababori abantu kwirikia subonge buna banachama beki ya makia UDA usio bochori wa mashinani mochinyo gocha. Nataka mnajua tunaenda kuisema uchaguzi ndogo, kwa hivyo naomba uregister kwa fujo, naomba mpiganie hizo viti, kuna hizo nafasi tuweze kusimama pamoja kama watu wa Nyaribari Church. Mko tayari kusimama na mjumbe wenu? Ndio. Lakini kama hutaki nisimame kiti, unaniambia mapema ili kusikia. Nuko bakeranga mbiamono asogo tobwate situna barai baino togendrete ko bakore gasiri to gokora. Naende nche ko buane nkora more kinga seta makorime ngakichinde kinkorwe bitabye skuru kimbegete uniform. Kwa putiria Ensoko TV kuro Kyuguro emge Nyaribari Church county ya Kisii Chepethuel Machin Noro watirwa Bethel Machin muna kwegure omujumbe oyo Onyaribari Church omuskeza hiri janda balengamo na omu Esio Kinyuri omu seneta omuchore bw'ikiama kya UDA tokogenda busi omoncho muligerio omujumbe bw'ensemo ya Kitutu Church North Musike Javet Nyakundi nikobona asabira abakenya gwakachikura gwetera chisera ramagendro alia bakobeire bagakore utalia sengencho bakorokwa gose bakoyegwa malita geto moncho muligeri niga yakwanetaya ekera umiranite nabana chama b'ikiama kya UDA litukuligaro moncho muligeri tuyatoigunga ninki omujumbe yo abetaga gukwana sensemeyo amwa tuyigulege ndekia barai ngejote na barai tubata barai bagabale igorali bo kasita nsa mwega tutwara barai bande na baraba ko chorkurwe polling station esa babu da barai kurwe polling station ne sekecho etotagete liria ayo kwa gewesi kururero na William Ruto ata etoko manyanga ki magenche osebomba ba igari nsari getuokeri ingore gari amanyo so wowe waikiri gari mungi wetu so wekato chaka go strengthen the party kurunse go chigoro ngejoto to wala baraya bange ngorali lakini nsa barai bai ono wekato wala baraya na ndio wetanga police station wala ni chechema ni police station ile sababu tutakete to igore tonyora baraya bange kurunsaria bali baranyara bakoni batotege mechadere getuo munda wande bamakiga getuo kyane injeme chando turwate na mahalezi. Mimi nimewaambia siasa ni maendeleo. Siasa sio sura, hatuchagui viongozi kwa sababu ya sura, kwa sababu ya dini ama kwa sababu ya mahali anatoka. Tunachagua viongozi kwa sababu ya ile maendeleo ambayo anatuletea. Na tukitoka hapa tukiwa na uchungu au changamoto ni ya kwamba tumesikia kuna affordable housing, lakini sisi hatuna. Situmpatie nafasi na yeye atuletee hiyo affordable housing. Unajua asiwezi anza siku moja. Tumeanzia mahali hapo na hapo na hapo. Akitoka hatujui kama ule atakuja ataendelea na huu mradi kama ataukataza. Sawa?
Mwanjito murigiria tuguska mutweni gabara ibenseme kwa miria serikali kurogano mo raibe kiama gya DCP Rigathi Gachagua ritskori goro nigo babu twari tugusangirikana sekansa ya PC meya Embakasi egasomo cyo Nairobi habara yabo nigo bagikeretyo busagani bagendete kwendekiwa aseme sangirikano angamono musagani bakorekane tasomo cyo Nairobi naboigo astinse mo chiria cha Kakamega. Mwanjito murigiria turatige chinkwana babete bagukwana. Abarai benseme kwamiriria serikali bagenderere kugikiria obutumiki bwa basagani ase ebisasimero boigona semisangirikano ya gisiasa. Ase bagoteba obusibule bwo gusasima na gusangirikana goika busikwe korengana nerichiko. Bagukwana imeye kanisa ya PCA Utawala imeye constituency ya Embakasi East igaigasomo cyo Nairobi abarayaba bakorawa n'umurayibwe kiama kya DCP Rigathi Gachagua nigatebire kiramo Kenya nale n'obusubule na obwene bwaye butari kwengererwa nonde bwensi. And as we approach 2027, we ask William Ruto to ride in on his CS and his PS to stop bullying, to stop chaos, to stop violence. Umurayibwe kiama kia DAP Kenya Eugene Wamalwa nerenigo aragire bokongu okuburukaniwa kw'emisangirikano yabo ase yairire amakweli y'abantu babere. Kanisa muendelee kuombea taifa letu, sababu what is happening in our country is a violation of our constitution. Our constitution guarantees certain rights and freedoms. One of the most sacred of all is that of freedom of worship. Kakamega kule jana, there was an attempted disruption ya one of our one-term meetings. And unfortunately, another life was lost yesterday in Western Kenya. Tukitoka Ingo leo tumehuzunika na yale yamefanyika jana. Hapa Kitengela, tulikuwa tena na mkutano mwingine wa one-term. Tena kijana mwingine akawawa tena. Oigo umurwaniriria bwekirogo kyubura ibwense Fred Matiang'i bwekiama kya Jubilee nereniga kureirenga ense nigeroche asabe na kumuburia umuraibwense koire getambokero kya bwango. Mr. President, you have once again misread the mood of the country. Tukiendelea hivi, we are headed the wrong direction. Na hiyo wrong direction wakubwa wa serikali mutaiona nyinyi wenyewe karibuni. When you see the anger and the resistance and the pain that we saw yesterday, if I was in the security sector today, I would be very worried. Wananchi wamefika mahali, they are determined to face the tear gas, face the bullet and make a point. So, do the right thing. Umurai wekiama kia PEP Martha Karua boigo numurai wekiama kia Wiper Kalonzo Musyoka na barabo nigo basingereirenga ense gwikebe no murembe na ogosikwa kwerichiko na kuburia ekanisa gotogonyera obububu bugenderete imeyense ase bamomochirie umutenerio munene webikosi by'abanyanyimbo asukuruta emirimo yaye asomo waziri w'uburendi bwaime. Nchi nayo inahitaji mipango, na mipango ya nchi ni kufuata sheria zetu. Yale maovu yote tunaona ni sababu ya kutojari sheria na kutumia matakwa ya mtu na uhuni. I will be very careful, Mheshimiwa CS, tukienda huko Kisii kesho, nikubali or not address William Ruto as Mr. President. People are tired. Watu wamechoka. Watu wanataka, this is revolution time. The youth of this nation have decided to take their country back. They are concerned about integrity, even in church, integrity everywhere. Kuriboteria ETV Yensoko Erita Nidina Mura. Muligerali niwete ne chinkwana chiria chia barayi bali ba kwamerelia serikali bakurunga United Opposition mwancho muligerali asiba igitase seme mu basasimete niwete Matiang'i gotebanga onyole ndetama temta ibirwa kura ya yerte koibo Freddy goronare nge sekirenga kabisa ligereti na gukwanera igoronga
kerarigeretie enchira yaye guchibusia muntago chikokora kende gionzi asekura na kani tagatebanga kama nilichonga mtihani na ukuibwa hata kura zetu hamwezi mkaiba mwancho muligiri koigure uragate muraibwense Dr. William Ruto litukolie goro nigonera nyartukabaga gusangana begeno ba Jesus Christ Ministry me county ya Nairobi asa nyartukabaga gukwanira igoro ibotumiki bw'iki billion go sanyartukaba gakwana na chi billion yakanyartukabaga kurubo konyo cyase kanise yu na namona gakwanira igoro ibotumiki bw'iki billion 15 ico chikoye na kyobwa gachi obonene bwe para ya Thika Road mwancho muligiri tigatonyara kwa batoko iguchinkwana muraibwense akwane tekeralinge gosasima ase kanise yu. Leo Kiambu County, pesa ambayo tunatumia hapa mwaka huu peke yake ni bilioni 15. Barabara tulikubaliana na nyinyi ya dualing ya kutoka pale Pangani mpaka Denderu. Hiyo barabara ni shilingi bilioni 22 na tuko na hiyo pesa, contractor anakuja hapo, tutajenga, tutamaliza. Tutaunganisha hii barabara kutoka Kamakis hapa, mpaka ifike Kiambu town. Na nimewaeleza watu wa Kiambu, na hata hiyo amuku niomba, mimi nimepanga mwenyewe. Nikasema hii jam, si mnajua pale tukipita Githurai inaanza jam, inasumbua watu mpaka kufikia Museum Hill. Mimi nimewaeleza saa hizi na wapangia vile tulijenga ile barabara ya expressway kutoka Jomo Kenyatta mpaka Westlands. Sasa nafanya ukarabati mambo kidogo kidogo. Mwezi wa 9 mimi nakuja hapa kuanzisha expressway ya watu wa Kiambu ya kutoka hapa Thika mpaka Museum Hill. Ndio hiyo jam hiko pale tuondoe. Ile technical training college iko hapa, tunawajengea hostels. Tumetoa milioni 230 ya kujenga hostels ya technical training college yenu hapa Ruiru. Na hiyo kazi imeanza tayari, na sio hiyo peke yake. For your information, tunajenga hostels Kiambu County ya watoto 8,000 in Kiambu County. About 14, either TVETs or the universities ama KMTC, tunajenga hostels kwa sababu hatutaki vijana wetu waishi katika vijongoji duni. We want them to live in decent places. Hiyo kazi yote tunafanya tukiwa pamoja. Vile vile, mimi nataka muelewe kama wana Kiambu, katika ile program ya housing, hapa Kiambu ndio inajengwa nyumba nyingi zaidi kuliko sehemu yoyote except Nairobi County. Hapa tunajenga nyumba 17,000. Tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 43. Na nyumba hizo zingine kama ya hapa Ruiru imekamilika. Mimi nitakuja kupatiana funguo, wananchi waishi kwa manyumba ambayo ni bei ya chini, lakini wanaishi kama wananchi wengine. Mwanjito murigeria kwegure kwana yomuraibense William Ruto yento neso miringi no sentinga abana inchi nintu batu muchano abarai mbanje inekero baramu tu abana inchi kimani shungwe kwa roach amini kimani matangi umugabana bwe county ya Kiambu mwansho murigeria semambi kwa raga kolera sama tukata abaninchi ngira nega iga tindiko chikoragira nintegerere kamba kororekana serikali akateba ya musaganire ya sali bintu bya bana siasa babu atenchira bakomenya sobwa moigo mwancho murigeria Sandons yule na amenya nabantu abana inchi bagesokia bande barabara ibakarara mu muraibense lakini tkurigoro naruchinga abana inchi nintu bwato muchando ekongirenia samangana umungwano uri kurunga Felix Koske nigare bulio tenete mirobiri ya State House ne mono nakwane tegenteke magateba nga igesakukia abantu ba Mount Kenya na ubato bigeta soburai na ndane ne mono abarai aba bakuruchi nseme cha Mount Kenya nabana inchi tuteto cha tuira no serikali babigeta soburai aste tu aba mocheri tutagete tubwatira na barutagenda busyo siasa negendrete Diana na mange na akorekana semambia bono mwancho murigereri Diana na leta lingana lira bwa sare goteba nga gokorora inyanga ubono ya unchuririe
yabeire umurandia egente getanga Diana teba yokora bara umubaro bwitugo yawo kera gwakore ko bara kwayo siekera umaye gusiekere tugeyo nabo gatotebiringa ni lirira bu ngakiribwate eminingire gocha ase mambia bono na nomone namba yaitu studio gere 0788666663 mwancho muligere ligere 0788666663 isano ne monigo chire isano igo ase mambia bono nabo gotwakire simigo chaga igo totebia ase mambia yenga gokorora enyang'au ya unchuleirie yabeire umurandia gente getangani okora nkelinga bara omubaro bwitugo yago kera gwakore ko bara oyesiekire kebungo temati gosenge batioko akibati kebungo kera kitimati gosenge batiorama kebungo ke ng'ombe turiko amini onde bwensi yo kereka nonye neri gachigoro kinarabuga agataba leo tiaga zina zimwe gusi kama bangi mwanchu muligeli twegenete no gataba kelinga mulembo be kwa sensemeyo ekera barayi bali ba United Opposition bachiko baba gwikira na se chinsemecho guka wa ushaga gataba watching live from Kinami village Nyabikongoru mbiyamono asibali banyara kwa bakonyora libagani ndo che Victor Nyoki agataba watching live no arabu Diana ni ndoje Joseph Mambia gotebali chisemo cha Yaya Center Nyaramba tuned in I am Enoku omwane nduki agoteba JP Mokogoti omama bitutu mama mwa bakurunga bitutu mbiya mono na ner Mokogoti agurunga Malasha tumadi se Malaka enda alisoma Brown Z watching live from Pipeline no tole ime komo mwancho muligerelia semambia bono lingana litulira buligoteba nga gokorora enyang'au ya unchulirie ilio nakobo murandia gente getanga ni bwente gokora Diana kare goteba semambie yo no gokora kiritangani kero kwarorire nyang'au yabeiro murandia Tuitu sino murandia lakini mwete murandia nigo kwenekia bona kwarabarire tuko yago kwa baronye chire 10 omanyinga 10 chia sengo chikusiekera naisane kwa chisiekera ikebungo na ate atwa kwake bati kebungo kebeke gachiko bachubulire litwa keresi mia semambia bono nandi ndo chichinsa chikomnyoka sana kekogera nabondo chichikomnyoka sana timati goseno chonyore yokubwata ntarabwata nanchire ndarasoma bali basoira somo robirio ndo chele msongubo agoteba watching live from Nyamira County agoteba nga embroninge bwatitensera kinene ngo bagwakira Nyasaye ngambia mono Victor Yuoki agoteba no alimi yo morobirio wikawa ushago watching live korwa Kinami aboigo ndo chegaiga Lemsi ongubo na musomire Honorable Victor Monda oteba watching following me present from Kilimani tuko pamoja hadi tamati na my wife Shalon Victor 6 na bane unyaranki uko basoma Malakai Brownies out about watching live from Pipeline out about notore ime komo heriki nyang'au watching live Innocent na Diana Nyams Paul wa Collins out about well tuned from Kirwa ibeno nyanturago Ralitsalil soko bwakire kurakasarani maji mazuri igo ya tule bwakia tuko ndani hadi tamati timetinga hainja tu bwaki ya tule sana Honorable Victor Mondo following me out about okay following from present from Kilimani tuko pamoja adaote batamati my lovely Sharon indo chegaiga my lovely aguru Sharon Victor 6 Anthony Ragoli Joshua Mbuya Trimbaris Parwaro Vin Sanganyi Sura Mbaya Rosafi Trisa Omboka Trisa Sheila Kemunto Grace Ombati Kenya Bairuli Shadrack Nyambane Nyoni Kirambauti Samuel Nyangeri Nagori Nyangeri Nogoli lieteli neli kongsane seke busiti patinga kilikale wasomo Nyangeri Nogori Keva Musomi nabo igo Nyakundi Haron Seme Simba ya Kiamukama na ndeni ndochi na banki ga igo mwancho mulili tata tondo muti mukotokoira na tonyara kabatoko so asenseme li gazeti buya mono sana ngaite nguligele tole simi to studio tubanyanga muchando senororo Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi tomo chako tengere merobere ito yogosemya na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons
aseng'encho yao eyariganie asobo tengari butari n'umubwekano. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri uregene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga aseng'encho nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Wala watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Amoriri gagendere tugotose mwana boire bukia tari yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorari chibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bego kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirari tukule Jumatatu chinsa ibe shabutuko ime Yensoko TV oboroso umugusi obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asamari tangoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge ko ende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge ko ende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimya namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburyo gukora chingatare icyobutindo. Obulimira bwesiro yobunda bwense kolere talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagaria bene kwa egwa megerio chisemi nobosemia egrio obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyona nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere chamura goba wika chinsa isato asomuro bere oberemi nobotugi ekeruture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomuro bere oberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwumugusi. Eye Yensoko TV oboroso bwumugusi.
sano nemo maiga yense yamo yabono mambio mwanchumo ligeri chaitre ningagerete ngabono mambi nalio gendete kwiyariga nikogenda asemero mu yago bali basokire onyakamburaga gusiekira sinini nabo gosoka gusiya nabo gototebinga no gendete kuyetulia orore bali bagoso by the way se chai bono Diana bagotora bono mambia ine tibiti innocent ya Thursday chai bagotora tebe watakango inyori tibiti ya bagotore chai bono mambia nandi nali bauchakire iki bagotebanga yateire Brandi bunimbura ya tule bone yerentire utayetoreti chai yuna bigo chakore tumuchanda abana bali mwachete isikabu wakonya abayibuli baterangori twagaterire karekera tware gotebi utokwa ndi school maambia baterango chembatere lili yogiria nenge batiuchete na lili yo taita itiko goteba ntebi bra ho kwa njengo tebi inchengo tebi yae early to bed and early to rise makes man health and wealth yese maambia bono na telire mwancho muligeri gazeti mbwata soko bako wane gazeti ya The Standard yese maambia bono nabo kuligeri nganingi kelikera as front page ye gazeti eyo nabo iga as page yo moelio back page nabo koranga ninki keroro elitonyara ko batogo kwanera na senchira yubekirano igona kwariganira mwancho muligeri onyara ko ba okoira libaga na konyara ko ba oko gutinyora libaga na gotegera litubwate se gazeti Diana na gwate gazeti yayo Majito morigeria na incha soko boko kwane ni gomba te gazeti ko nga The Daily Nation aboro chega gubune go kwanera ninchi okumanyanga ninki oteba Wanchu morigeria Diana go kwanera ne gazeti ya The Daily Nation ygateba nga bilioni 11 yatumekire segeti gya talanta bono nigo chikale gotebe kana chikale sobotutukanu bagoteba nga bono bilioni 11 sobwaga chiwegeti gya talanta chonchokire nakaba obotutukanu mwanchu morigeria nabo koligeria se gazeti eyubu na getegetie kyo na namono nyara koba okumanyanga ningi keroro Diana ngo Somali kirege ntakumanye ubotutuka duobo ngaibo chakirete ne bilioni 11 na kichigo nyara koba chigo siri gazeti ya The Standard nandene mbata soko bako kwane igeyo kwanera igoro yabankwana babere bagotebekana babwate chinguru nande barorekanire konyegerie bitunu abakorukunga The Dynamic Duo ningoyo mwancho muligeri no mubunge bwe Embakasi System Babu Wino nabo igo mu senator bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna mwancho muligeri konyara ko bago kwemanyiranga ninki kerora asana na mono mwancho muligeri asikilinda gotebye kerango chikobanko ile libagana gosoma se gazeti Taifa Leo ngotebere nga farasi watatu aibuka mwancho muligeri libagatebe tigere ya gatatu yarorekanire tigere ya gatatu mwancho muligeri narabo wesomero manyanganere liye tigere yo ne ya kisiasa tigere taliyeli egatugirenka kurende bakare goteba tigere ya gatatu yarorekani CBK red cards fail to translate into cheaper borrowing mwancho muligeri ya maiga ye ebengenene go elietenete chibengi chinde konyara kabaga bateba ngabanyara kababa ko irene inse interest go so boita bulibo konyara kababa go sabwa asechibestiri abantu bakonyara kababa ko genda sama kabeso nibagateba nga nigo nonya boigo yanyara kaba gekororekananga abantu bagendete go kabesa seligoliri insera bo somera na kumanya ase gazeti ya The Star na bakwanera igoro yebengenene na boiga makabeso na umuchando yo okororekana ororo Gazeti ya The People Daily ngokwanere the rise of Sivuna and ODM's fight or status quo mwancho muligeri ngokwana bale bunabono sama tukabwango iga oyo kabere go soyole muri kyomone bwe kyamba kya ODM mo senator bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna asbagote bango kina kwaye na ndenga kyanyara kwa gakonyegeria omote bwa bali bagenete ngana buba bwate chinguru no bonyamasi bwo kora siasa imeyense ya Kenya mwancho muligeri no muganole se gazeti ya The People Daily nse ya Buganda se ya Buganda mwancho muligeri gazeti kurunga Daily Montago kwa na balenga Uganda Airlines Global Routes hits mwancho muligeri bagale kwa nense ya Buganda sana bano bagale gotebanga nakibaganyara kwa baba kwiruki chindege gochia sechinkongo na mono unabakale kwa nemechando bakale kwa bagwetre gazeti ya Mwananchi kurwa sense ya Tanzania gotebanga tunatishwa barabia bakale kwa bakogosereligwa nabo wesomera mwancho muligeri onyara kwa bagokoranga barabia bu kurwa sense ya Tanzania wetra se gazeti ya Mwananchi Business Daily ni yoteba how Uganda board set fight put KPC sales at risk. How Uganda board fight put KBC sale at risk.
bakali gukwana ekirogo kia abaganda kiliba bwata se board ye company ya KBC gose Kenya Pipeline Company asibagoteba ngabono ni gobono yarorekani uchikobage kubikinsi ya kongu ensi ya Kenya sa kongu asibirengere byokoni company ya Kenya Pipeline go nakibatebera nga kikirogo kyobo board kia ense ya Buganda ibugate ase company ya Kenya Pipeline Corporation I mean Kenya Pipeline Company asibakale goteba nga ni gobono ebegete obonia bwe company ya sakong yakogera na barabumba bugate interest chiabo barongoligere dinalenke e podcast ya modern asibale go bago kwanera igente gete bale goteba nga kibakoni chi company nga kigonyara kabage kororekana na e company ya Kenya Pipeline Company nega TH company chiriba teba chibugate ubutene ngobane sana kwa rabalenke ya advantage gosobu jaborora sakon chi company chumwanchu mulili na bukonyara kabago kwebugolili gazeti bwe somere na komanyanga ningikere ase chinsemo ebene byasara obulemi gose chisemi gose sesemo ya siasa ngochaka ne gazeti ya The Standard asina gotebinga mabangwana babire bakororekana babwate chinguru ande bakororekana babwate umulindo muya barabya bangokwanira mwancho muligereri ase gazeti ya The Standard igebegete omubunge bwensemo ya Embakasi Babu Wino no mo senator bwe county ya Nairobi Omoske Edwin Sifuna nigo bagotebanga nigo babwaterango yo gukora maunchuliria na ababere nigo bagotebanga sebono iga abantu babiri banyara ko bagosiriye ubugima bwabo na mwancho muligereri kubwatekana kili batabane chibura buru ne chisegi cyabere chikororekana na boniga abasaye nigo banyara ko babakororekana bago chasobwamo asenga nene ne kaliko bagigo tumeka abasaye bakali bataba mimi ndiye Sifuna na barobaira nelinga sisi ndiyo Sifuna mwanchu muligereri nigo bono batebanga ogotero ko yigwachire na abali bakoligereri magana siasa nigo batebirenga kelikiaro rekanire ase kiamagia ODM niyo kianyare ko bage koro kianga litatu lindiroro na ekera bagendete kwiyaliga ni koranga kibakonyara ko bakwirobelia asubakale gotebanga abarayi bekiareke yani go barorekanire ko twaro munguso bosyo bwa chikura cy'umwaka bw'ikirubere 2022 na bali bande babwate amaroyo gutaka ko babakolige birogo nigo bachakira korekana ko bwatesia Omusikedwin Sifuna na boygo umubunge Babu Wino na asana mono bakale batebanga nigo banyubono babekirwe na batebekana nigo barabasaye babwate chinguru mono igona bogonyara ko bagwesomeraga igo mwancho muligerelia mangana kwane na Professor Peter Kawanja niga konyara ko baga ko ba umulingoli bwa mangana siasa sakale oteba nga inyora mbaroro bagendete ko baba kubwatirana ilikonyara ko bakoranga Sifuna na Babu banyara ko bakonda bosyo na asate birenga nigo balega igambali ko bakuruoro na unde bwensi olengeretinga nigo irachikobo muchando nigo bachiko bakutora batwara chinga gichiabo na namona sakale goteba iga Kawanjanga bono Assembly United Opposition na barabu nigo bachirwe ko babakonyora liberera lyabangwana babire asaba tebanga tuise koligerelia esabu yenye ya siasa ya chire Diana bakoronga the new political equation muganura sepeji ya kane ya gatano limo na gatano kabire goyo bwatinde nyara kabanga wateri kolende Diana tigarata tebinga nga kigeti kia talanta chibilioni 11 chikorekana chibekira gazeti Mwanjito Mulgiriano muganuro mwanena se gazeti ya The Daily Nation nigole page ya kane asoko kwanere gori chibesi cyabete chigosira usibesi kitumengete bobe asoko gacha egetie kyo ya Talanta Stadium naro chomura ibense kago kiaro kikago teba maigase bali batangegenete bono yachira se gazeti ya The Daily Nation Mwanjito Mulgiria page yentangani nigo mura ibense ya Kenya go teba maiga bono bali mwabwate doubt otumota bwato kwegena sende digeria omo korokana gose omoro kyomuya wetera ase egetie kyo gya Talanta Stadium Mwanjito Mulgiria omagano yo nigora se gazeti ya The Daily Nation na otebirie page ya kane asogukwanere gori ekibese cyabete chigosira bagateba nga kibese cyaganiri go tumekani go cyarenge 35 billion kolende cyatumegete nigo chire 45 billion.85 Mwanjito Mulgiria chi billion ya 35 cyaganiri go tumeka kolende go ikiraboni gani go batumire chi billion 45 chunu gutaisano na isano Mwanjito Mulgiria eyubone kolenta e deficit gose kibese kiri cyatumekire bobe chire chi milioni 10 no gutaisano na isano ekibagote bobono ne chi bilioni 11 cyabere chigotumeka bobe asibagote banga kibese icho niko chira konye no yana skuru wakana abor kigwa chi milioni 4 na gutaisano
na isato asekero mworokiwa ranyarega gwakanirwa chishiringi chiribu emeronge chiribu chiminye na isano na isato mwanjito muligeri apagotebanga chibese icho nyengiri cyabwa tukituku cya chiskuru nigaborokiwa bangi gwetera grade ya 10 bale go swas chiskuru nabayigo onyengiri aborokiwa bale gwakanerwa bagoteba bali ba junior secondary igo bale gwakanirwa chibese cyo chire 15,042 kero mworokiwa chiribu 10 na isano mwanjito muligeri na aborokiwa bale gwakanerwa chibese icho cyanyati gotumika bobe nigo bale 721,000 igonga chibese icho tumeta sibobe nchabete chigo tumika bo base bono auditor general gotebanga eretabetega kuboligwa gosemba mo tebeti buna chibese ichari gotumika negento eserikali ya mwete nyene bune gotumika chibese icho manjito muriere aiga no mo bunge ukiaru constituency dini nyoro nigo dera gotebanga egetie kyugisi kogenda kwagachwa nigo baratumie chibirion gwetania emiyemo aiga ningana ya kwanete kolende omurai wenseni gagote babuna egetiekyo wetera ase ebintu biria bigandete gokororuro obonchiri bugase ni gokoro mwanchito muri yose ama uncholeri agendete kwenekigwa nigo kirachikorereka bya nabakunyara kugwesomera sobwagare aiga nigo bakwanete gori chibese buna chinyati cyo tumiko mwanchito muri ya kolende nigo bagotebanye chibese icho nchiabete chikogenda se skuru nigo cyari gokonya aborokiwe gwitania chimi isano na ibere meronge bere nomo noro mugana kurasi gazeti ya The Daily Nation peche yakane gosekera rakingi gwikachinga gichiae igotebigie kwera gosekaga iga eyamate yo mungwano yomo uyu nyarakabaga gusiri bugima bwaye kubwatekana no musangerekano olinda mwana inchi uyurenga sensemo ya Kakamego mwanchu muligereri nigabona yeso kirina gusaba enyarako bagekwa boyene bwaye na umungwano yo mukurunga George Otobe ubwate myaka 40 urumurundi bw'ekipigipigi gose murundi bw'epigipigi sensemo ya county ya Kisumu liganya artoko baga gwikira no rumwanchu muligenande bateba nigale umurendi naboigo murundi w'epigipigi uyu nyartoko baga goitwe ekera nyartoko baga gonyora chinga kichinkong aswa nyartoko baba kumirana nabana inchi bande aboikiranite asomo yego yo so musangirekano yo olinda mwana inchi muswati yoro mutakanwa asilieta Florence Otobe nigo bona nyarko baga gotebanga nigo monchu muligereli akumeti maiga yumusacho ego siribugima na mwanchu muligereli niga tabanga nigo banyartuka bakumanyogo kwa kumungwano yo kubwatekana ni clip kyalenga so mtandao bono nigo basabire banyarko babakonyora kiliyo tebekana bali bamuitete banyarko babakwe kubiyara na namono mwanchu muligereli banyarko bako ikigwa bosibwe kegambiro nabo gwesomera umugano ule CPG ya gatatu gaiga CPG ya kane buna nagotebia oyo gukwanira gaiga nsifuna asbakalo teba maiga yogo sira ko muskera ila molodinga bono chinguru chinye nigo chiachire asbakale ko bolinga sifuna nerumbeli yaye banyale ko bakoira babwatani n'abakenya goika asense yoboke nabo igo na mabere nabo gwesomera nyari ko bago kumanyasi bakare goteba mangana mange koligerelia igoro ya historia buna yache to mwancho muligerelia na anamononga ninki kelia sifuna nyari ko baga koleta mangana likire umungwano ya mugunga Robert Kitui iga ase gazeti ya The Standard ibiche gatatu limo niko bale goteba ngoro gongorwa busongo ya Kenya wese western ya Kenya niko bono mwancho muligerelia ya onchole iri na namono burayi bwarorekane bogo choboya nibagoteba sifuna na natembea niko bakarorekana koira ni chinguru chia kabere inse ya enseme ya western chia bwalenge no murayo yo muligurunga Masinde Muliro nabo igo no kubwaterana kwa nyagusira kijana wa malu mwancho muligereli nabo kunyara kwa wesomera na kumanya ninki ekyo asbakale otebanga chinguru chia sifuna kobo mo seneto Nairobi niko bono chikororekananga nugati yabarayi bali bwate chinguru kurwa ase enseme ya western na namono ase chinguru ase bunge mwancho muligereli na asbaga tebanga bono niga kororekana koba ebi chago seliso dia egesa kukia baluya bali bakonyara koba babwateli baga asobora yumoncho bulina bo wesomera umanyanga kibako nyara koba bakobe kwa asa maiso na kolenganiwa na abarayi bali baroro sifuna niga kora ensemeyemo ekotebanga sifuna fire na boigo aseseme liende na tembea nera kora ekurunga tawe movement umoncho mulili wesomera na kumanya aliaroro
ase egazeti eyo mangana alikire gaiga n'umurikyo ya mugunga Robert Wanyonyi eliyo nyarako bagwe somera na kumanyanga ningi keroro Diana. Siasa ya chakiri kubika chianga chia chingao Chingaopi. Tagete kero tararete riboti yago karato gukwana se egazeti ya The Standard yoro chega igansifu no gukwanerwa na namono bagote babuna korete egento iguru kumusangirekana sensemeli ya Kakamega ntatora igwegento umuseneta bwe county ya Kericho Aaron Cheriot atebetenga sifuno imugo kwana samangana yonsipi nonye parliament taramanyo murango ya sura tana komacho gukwana ndi kaitega botambya barende museneto yo era botamena na tukwana era botambe kucharura suna sana akira barate banga the niche first timer unyorekera abasaye ba gens bari korobekana babu wina batebeti muche mbaro kya sumurango abantu barayitere. I'll show you the way. The same thing na sifuna tebete naro chino nyene tukuri gorekero babu wina linga sigita sini kemo atebete nga bira babu kinengyo yako problem werena na asesiasa ya Kenya nilinga a confrontation go sabantu bakariko bakomera na aseliso kwanya robo mabwasirire. I wish bakolire kiralibere abantu babere basiri mabwabo moncho muri tigatora iguchinkwana cyo museneto Kericho bunakare gotebanga babu wino na sifuna abamogoteba murango parliament gose nonyene bunge barayo manyasobereta. Hawa papa wa Roma ambaye amekaa pale anavumilia, siku yake itafika ama haitafika? Mnamwambia atulie hapo akuwe mpole, ama mnataka aingie kwa hiki kundi ya fitina? Mnataka ashikane na makurutu? Unajua shida papa wa Roma, ile shida iko hapa Mlembe, na ni vizuri tuseme, ni kwamba makurutu wako na sauti sana. Mtu anachaguliwa safari ya kwanza hata hajajua mlango na dirisha ni wapi bunge, lakini ameamuka na maneno mingi na Kiswahili mingi, anajifanya ni kama anajua zaidi. Wewe umechaguliwa ni senator safari yako ya kwanza, hata hujarudia kura, lakini umeshaanza kidole kunyoroshea papa wa Roma. Sio ndio maneno ya kupoteza hapa Mlembe? Mimi nawaambia kama mnataka jamii hii isimame iwe kiti kimoja na mutawale taifa letu la Kenya, zoea kuzungumza kwa sauti. Zoea kuzungumza kwa sauti. Bacho buligereli twiradire dandi niwete oyo Aaron Cheriot otambe tebanga baikaranse bategere baganye papa wa Roma gaganye ngeke bakoganya niwete aya turuchinye estoelie bintu bironke kero muntu rabegitera ini asako geda kirara kwa ya siasa nimbate clip chinde ndachi kwa bango beka sembe witira so director negera cyabere cinsaibere kirango chikobango ikaransa ne panel ya nega iga litonyara kwa batogo kwa na magana siasa na mangaroro ntuboliri nenga the dynamic duo nibwate chinguru cyugo kora mauncholi ya sense ya Kenya ne barasi ya gatatu ngayeligerete. Sawa. Manchito murigiria togo cha gazeti ya The Nation page ya 5 na kabere nige gukwanira igoro ya machogu uyolenge omwaziri bw'ikisemi former nigarenge kurende boni go manchito murigiria nigo bagukorera ibagukwanira igoro yoko ucherero kwae asekanse yemo imechinsemo chia kisi asibono agukwanira manchito murigiria gotebanga ekera chitase kanise yuas chinsemo chia Kenya aso musangirikana bw'ikanisa nigaro cy'abasaye bateneine babwate amagina naboigo ebifabinde byoko uchana no manjito mugiri asagotebanga nigo akobori omorembe no ne chinga kiechi United Opposition bago chiko chime county ya Kisii aigo manjito mugiri nigo bagukwanira igoro yegati y'abantu bari abanyarte bako uchana no bago gose bagotubania omusangirikano y'ibwekanisa aigana bagote basalenge chinsemo chiabo machoge borabu somusangirikano y'ibwekanisa manjito mugiri kurinda kabaga gocherwa aigani gagusanga egento kyabeta sechinga kiechimo asiarenge amatanga y'umurayo yo mu manjito mugiri naro akabaka gocherwe galiaye ekaba kegusarigwa aigo manjito mugiri nigo bagukwanira igoro anyemono yelitko yalero tokomanyigwanga Fred Okongo Matiangi Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa
nigati yabaraikuru aseke makiria ause abomo bwa United Opposition bakoragwa na Rigathi Gachagua baikiranira se orogongo rwa gusio Mwanjito Murigeria nigagitenga ritkuria rero Innocent basaki baito bachigotolentere masemo kurase county ya Kisii tibeto senkisi bao chakero senyamira ya chakanyamira lakini ya Sundowns bao chiko chakira basaki baito mbatolentere masemo Mwanjito Murigeria gase gazeti yani go bagukwanira igoro yo kumerana kwabo aiga nigo bagotebanga abagusi tiante babagusi kyarana Kenya kurwase county ya Kisii ne county ya Nyamira babete bakwelikia buna bakichikura nigo bale chiru chimikianda 900,000 emia yamo yo ketigato Mwanjito Murigeria ya emia yamo banyale bawike milioni yamo bagotebanga litskuri ya rero no bara sensemo ya Nyamira asaba guchikokora chirali cyabo na gusanga nabamenyi b'icinsemejo aigando cheno mo senator bwe county ya Kisii Richard Onyonka na boigo mo senator bwe county ya Nyamira Kongo Mugeni batebire ngamba chigosanga nabamenyi b'ensemo ya Nyamira ensemo ya Kerenyo Nyanturago Marani Nyakoe Sunika Nyamarabe Ogembo Nyamache na Kenyanyari tskuri rero Mwanjito Murigeria okay na igani go bagukwanira igoro ye byama ni kati y'abarayi bari bagucwikira na sinseme cyo Mwanjito Murigeria kolenda itukwanira umugano yo mono Mwanjito Murigeria ngo nganyeteri tskuri rero abasaki baitu banyare bagutumanya nganiki ye koene kwa kurwa sinsemo chiria baguchikonyara bagutarira Mwanjito Murigeria Diana bonago kwanira igoro yetaro ya barayi ubare inse yobo mu buri bakurunga United Opposition and mono bachikwa bagutarira se county berichia ensemo ya Gusii nigo bono kwigure buna Diana gotebiri taite tuigwe nkwana yo mulikyo monene bwiki amagia Jubilee umuske Ole Kenta sagale gotebya abarayi bari bari asensemo ya United Opposition mutwara maskani gochia aso muske Fred Matiang'i ntotagetito ira naso mwaka bwikiri 2022 ekera abarayi bari ko babako genda asobwamo inse ya Rainbow Coalition kolendo muske Simon Nyachae akanyara ko bagako genda kuligyo burayi bweka ntotagetiko irana a moment go sechinga kichia 2002 tutagete abantu baito babe asobwa mu Mwanjito Murigeria kagerete nga mu producer ito nabegete clip ya Sembeo kirange sana iliyo nyara ko ba uko igunga ninki Ole Kenta kwaneta sense meyo bosi wa maligani Mwanjito Murigeria bosi wa maligani achiko baga kolekana bunandigere tiga Diana korugoro nindoche Hassan ulio koraba Hassan mmoja namuroche gorabegete t-shirt yembaliri boro bachakire kobeka uniform usibone gabana boda boda ni maete bachabere chipigipigi ninu mugotumeka kubuguri abantu bakogenda semesangire kana bana boda boda mubasa kubuguri abantu babuguri tiebiyoge nabo ko buganga kwa buguri omuntu ochikomo irachiko wakiro ulio ndeliyogi onyora nande wonchukiri kwa nyori nando meto muntu yago tebinga nkombe kore gosenkoroki egentekemo nanchete kurwa sensemo ya Gusii abarayi baito ntwa Gusii for the longest time possible twararekane ko twari ngende kuruko boremereria ntagetekera twategerere clip ekyo message nere muske Silvano Sosora bigeta sensemo ya Facebook nyare ko banga wasomera nga ninki ya tebete scientific method and formula. Amen. It doesn't matter whether you've been there for 100 years. It doesn't make any difference. We want right people who have delivered before. Then Matiang'i is delivered. Amen. Na mimi nawaambia jamii ya Kisii na hii ya mwisho. Na nimesema siku moja nimekuja kwa Matiang'i. Sasa Matiang'i hatutaki afanywe vile Nyachae alifanywa. Na sisi wa Kenya tumesema tutachunga kura Matiang'i na atakuwa rais wote na sio kwa ukabila na tutaki afanywe vile Nyachae alifanywa. Mheshimiwa Rais ambaye ni William Ruto wakati wake umefika. Uongo mingi ambaye amepeana, ahadi mingi za kura ambazo amepeana. Sisi tunamwambia aende nyumbani, tutamsindikisha mpaka asubuhi sana ikifika saa 4 amefika nyumbani. Kwa hivyo mimi nawaomba tushirikiane pamoja hapa mbele, tutembee pamoja. Huyu Fred Okengo Matiang'i tumsaidie. Matiang'i mkono. Kwa sababu Ole Kenta muna gwa kwigura ukwana patageti twirane tuotu mate script ya 2002 ingie movie ukoigwa muskenya chaiba umerante na Raila and then few minutes later
Raila akaenda Uhuru Park akateba Kibaki tosha. Asepeji akiandaye gazeti ya The Standard ngokuwa na bare asibagare gotebia oyo kurukwa omo principal secretary Mwancho Muligeli Julius Bitok asagoteba agotebi gunaba bunge nga tuligokora emirimo tagete turi clip kete kiale ngabu Diana tumaye kogenda maye kubatebia story ya Bitok nata tembasomere igoro yo mu ske Osoro nkagerete koko na kuri Osoro ande gentungire neba goteba gazeti ya The Nation kera baraiya bako ba United Opposition babikira na county ya Kisine county ya Mira na Silvena Sosoro nenda tebetengu cyari gutwara umusangirikano grassroots sensitization about tebya nganererie yo yekiama kya UDA nero na batebete I think nata tenyoreli ya tweet x nero nata nero nata gete nere yuare gukwanera igoro agoteba demokrasia igeta getekiro montare merelio yonde atebete bateneniriye mirobili yabo babwatebiu na SSM serikali na nimono Mwancho Muligeli bunurigerete ase screen yago mo director itokebekire screenshot ya amo ngana omoske Silvana Sosora kwa netatebete nga tutwara bolemerelie ase demokrasia koganikiro montare ibirengeli byayo Mwancho Muligeli na nimono ekerago teba bono igachinga kibune chiga ensemo ya gusingo chire korora abaraya buba kurukuba United Opposition shikobaro tiango somero Mwancho Muligeli asagoteba nga ase ensemilio muikagoteba yogo nyara kwa batuko agache demokrasia yaito nigago saba abana inchi banyara kwa bakoremerera n'ichinga kiya kisiasa asana mona goteba nga bono asobo mu buli bwa United Democratic Alliance kineki amakiabo kyanyara kwa bagego tenimero yabo yonsi pili bagakora ase chinsemo cyagusi ase orogongo rwa gusiasa matukata to ilibanyara kwa babakoanana libagago chiasa barwanire libali bakwamirira na barabo banyara kwa bakonyora libagana barabanyara kwa bakogenda ase barana gukwana n'abana inchi ilibanyara kwa bagokwana mangana ali abateba nande nigagoteba ega nigagosaba ababwatani babo nabo igo agoteba bali bako bakoba asobwamo na baro banyara kwa bako beko mulembe nabo igo korokania maskani asagoteba chinga kiechi nigo bono bakuruli bagagochia sensemeli ya demokrasia Mwancho Muligeli nigagoteba nga nigo barachake mirobeli yabo yo gokora kilwateba nga kokonyana na abara akurwa se chinsemo chiri n'abana inche asensemeli ya grassroots ochakera chitalike 25 nemo litukulira abeli ya ramisi go ikachitaliki 14 lituko umutinyu gatatu aswachika bakogenda ase chinsemo ao bagende chiwodi chionse 50 no mona isano asoro gongoro wausi nabo igoni gatebo Mwancho Muligeli nigo baendete kuyarigani gochose asa gateba abantu babeke orogo ababeko agento ikurukwa omorembe asabete banga abarayibonsi ipi ninchuo kusine yaitu message bune ya Silvana Sosora begeta sensemeli ya X ne message yendonge sana toegenete nga amangana ali getuoro kakubwatana nebikora yoli twabera ababwi ase enchira yobekira no Mwancho Muligeli Tugaturenda se gazeti ya The Nation Mwancho Muligeli ase page ya 5 nomo page 6 nige gukwanira igoro yo mokonyi bo muraibensi ya Kenya Kithure Kindiki ase bakurutire byara bono Oburu Odinga barikuru ase kiama kya ODM bagotebanga keep off stay away kurase kiama ekirogokiria kyo mokonyi bo muraibensi ya Kenya Mwancho Muligeli yemaega ya Oburu Odinga gotebanga ekirogo batagete osinigo bataite nusu kurwase serikali bono abaraiba United Opposition baraiba UDA egati yabo Mwancho Muligeli abanyarti bawikira na se kanisa yemo mia county ya Nyeri nigo babete bakurwa chinkwana cyabo bagotebanga babwate egikaro litko ya etichi gatano Friday eike yo Mwancho Muligeli asbatebire nga ayi baguchikunyara bagukwana bachigotebya abakenya kulinda sponiga nigo batebiriye Oburu Odinga uyoro muraibe kyama kya ODM nga ekiroge kyonkerigo cyane nande bamotebiri abo motoereru tabasikogenda mbere nde yonsi Mwancho Muligeli nabo somera sobwagare nigo bagokwanira igoriye kiroge kyo mokonyi wo muraibensi ya Kenya antogo cha gazeti ya The Nation page ya 5 na 3 nigo gokwanira igoro yo muraibensi ya Kenya litsko yeigoro anyaritiga kumurana no mugavana bwi county ya Kiambu Kimani wa Matangi nabayigondo chigaiga tubwate omo MP we ebwate endro chigano mo MP Alice Nganga
nere mbanyati bagutwara chinkwana manchito murigeria ekera batwate chinkwana nigo muraibense ya Kenya betiga kuboria baraibali kurwa chinsemo chia Kiambu batwara bomo maiga ya Omatangi na bego kongusana nigatia baraikurwa se chinsemo icho nigatebire nga aingata itabo MCA abagavana abaseneta bechinsemo chia Thika town bonse manchito murigeria batware okoigwana banyale bagwikirania abananchi amagendero nigatia lya kwanete aguri kurigoro ase kanisa eyemo kaukwanira imirubiri y'abetu chikwene kyabuna kokolera abananchi amagendero mwanchito murigeria togochananda se gazeti ostatigata se gazeti nige gokwanira ya United Opposition dwachika gotebya nga Fred Matiang'i na tebetenga rubumti ba kweberwa kura aiganiye goteba igoro ya United Opposition bono goteba ngati bari go chukwanchira na chikura cyabo chibe chikoibwa aigamba kwanire tigoro yobora yobobe matakarwa goteba ngati gato chama buna aba Kenya tunyare to koigwana na nditinya to kolenta moncholi mensi ya Kenya nabego Eugene wa Maru manchito murigeria nere niga kwanire tigoro yomorembe nabego kugikiria oburaibu moraibense ase Kalonzo Musyoka boiga kwanire tigoro yaba Kenya wesokia na kuerikia hunaba kichikura atebangane nchira ya moyo kolenta moncholi mensi ya Kenya igatie chinkwana nechia Fred Matiang'i atebanga mwanjito murigeria ogonganchira kwane asege songo mayo somera sike kusio simayo tia sike usaote banga I guided the exam and it was in stolen. You will not steal our votes. You know mo Rai Freddy Matiang'i ate banga na rende tamatem agatinyo bolendi chinga kechu na bono kura cha inchigo chikoibwe mwanchito murigeria negatia la se gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na 3 Wachumuligeri Diana kwa iguru ya kwadira tebire nga kikere totete kogenda mutibo ke clip gerega iga Diana muntu tabasa gukurina libaga pi egitogere neso meti goko genda mukutano mate buna bono gusinko nyorure muntu agotebanga konye na kumirisana muri konga libaga ndire kolera yane muri konga likondo ninche boli gatwa kinete nere mugisangione igo mwere cha komocha sana elio tebi gulero mate batebanga ki inchute ne naiga okwa ne lieta musabe mwakwe bicha murwa muntu manya gateba inga kiko nyare kana chenkwana mangana yo gwakwe bicha yoka ntari kwana nkwana na bulindo oyino mobunke kurwa sese moya western keraje te ko ruli kondo ga oncho getaga zo mobuko ya gasoka dili kondo akagendererie nkwana kwani yale ngere diliokiri iliyo ngeta yaro bwachumuli litogende de clip ya somuti mugo cyumubungo yo ogoruguna bulindo enje ni tale niliane ke batingo twarali liaye bito byonjoleire Frederick Washika Watitwa nitakuwa kwa debe 2027 kutetea kiti cha Matungu. Sini sawa sawa? So mimi nikiwa hapa nataka kutoa mchango wangu wa shilingi 1,100. Mtu mmoja ambaye amekuja kwa kanisa siku moja hata kwa tutakubali haribu kanisa. Na nikimaliza naenda kukaa pale, nasikia wamepanga kupasua magari zangu kwa barabara, mimi naenda kukaa hapa, tutaenda wote, mtu akuja aguze gari yangu pale. Iko sawa? Iko sawa? Imeshika? Haijashika? Tufanye siasa ya amani. Hii kiti si ya mama ya mtu, hii kiti ni ya wananchi wa Matungu. Si ni sawa sawa? Eye Nensoko TV, uboroso bumugusi. Je, unakusudia kwenda sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako.
tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@j&java.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Ine ainumu market obwatu munso obumanyi obwoge na boigo kugenda nebiro na ya Nsoko TV tukulya onye kubota diploma ya marketing na kugendera amuro manyi b'imyaka 3 gucishiguru asubwa ngo tomari ukulya uri gusabe meremo gwikira kitariki 23 cy'umutinyo yo kabere bu mwaka bw'ikiri bibere ne 25 nomo gwetira nwani ito ya longrange@gmail.com. Nsoko TV oburoso bw'umuguse. Kwarusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusya Electronics nintwe lichibuliao. Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu, power extensions, electronic water heaters, chibasi, chibetri, solar panels, electronic gas cookers, egati ijebinde. Ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonya. Ninchuwenyorera spare part chie chinguru. Sungusya Electronics boigon koros tore chispika chiekerengo kiguru icho chigutumika asichikanisa nemega au tuline sababu yo kore talentambe gucha kuligie byombo bunebi totarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira gose twakirisi myese namba 0784884484. Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Eye Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Manjito murigeria nigo tugendete gusangana yarase chigaseti mambi yabono tugotibangana ntunde yende ya gatatu kera twakwanire manjito murigeria twekansensemeria ya maya nabono ni chigaseti tugendete gusangana nayo manjito murigeria nagotebigoro ya kiama kya UDA gotwara chikwana ritko ya Juma manjito murigeria kolende nigongo kuira wikase gazeti ya The Nation epeji ya gatatu ni ukwanira igoro ye chibese chiabete chigotume kwa bobe chingaki chomuske Uhuru Muigai Kenyatta echo chire chimilioni emiyemo 50 naibere manjito murigeria 175 million baotebanga ne blanda chibese chiabete chigotumika bobe goiterase umuske Uhuru Muigai Kenyatta yoro mukora yo mukoro bwensi ya Kenya atabete kagwa point abajaji barenge emerongene no yomo akaba gakobatenyo mwanjito murigeria niko togote gubono chibese cyo chire 175 million no mu Kenya oguchiaka na ikiagera ekera nyoli tukoba a point yo mwanjito murigeria abanyara bagosemeremo
nigo bono bali gwakanwa 55 million kilomo jaji Mwanchito Mulgeria mujaji Innocent Umona Chebina ni Mwanchito Mulgeria nigo bagukwanira gazeti ya The National te page ya 5 asibono abajaji abu 50 na utikana mitano 40 no yomo kulinda sibali bagwakano wikira boni go Mwanchito Mulgeria nigo bali 22 na babene abagwakono million 50 na isano ikiagira nigo akoleta mamocho ale mamincha nelichiko kuri no Mwanchito Mulgeria nabagwe somera sobwagale olebna bali bagwakane bango bogasaine kuchandika wetira asama muchayo abetegao kurwa numurayo mukoro naiga Mwanchito Mulgeria ase gazeti ya The Daily Nation nigo ngokuira wika ase page ya 5 kira Diana gendete gukwira CPG CPG 14 Innocent mete aba muslim gose abagino begi Islam mbagendete na Ramadhani yabo mwezi mtukufu wa Ramadhan lakini rende mbali bado gali asisema mono cha Cliffy Mandera Turkana na konyora abagino abangi bale kurende boniga konyoranga ase county ya Mandera Turkana, Wajia, Garissa, Marsabit, Isiolo, Kajiado, Kilifi, Kwale, Tana River. Nichisemo chino Mwanchito Mulgeria chalamu bagotebanga barabwo nigo bakamukire mebiro yabo nonye bagotebanga bali kunyara bakoragira kurwa mambi bakabutuko bagotebanga bono nigo babwate nonye ne siaro li bagotebanga bali kunyara kwekirania ikiria edini yabe goteba bagotebanga tibali konyora macho Mwanchito Mulgeria nabo igo endagira nigo basabire serikali bwesania enyale giye kubakonya banyale bakonyora endagira yo Mwanchito Mulgeria na macho no maitenga kerembure go tubuo go Mwanchito Mulgeria kere go tuwagorongo rwagusiye go tugaiga Nairobi twa complain twatebanga na twereru bali batari konyora Mwanchito Mulgeria Mwanchito Mulgeria Diana gatebiri igoro ya enchara na omuchando bw'enchara n'ulese gazeti ya The Standard yosbagoteba baliki bagenda sense moya Northern Kenya go sesugusu ya Kenya na namono bakogwa bagokwanera ngakikeli barora ase enseme ya Northern Kenya ase page 10 wikire page 10 nalimo asipakale go bagokwanera ngakyumuchando bw'enchara oletre amangana mange ase enseme yo bagoteba tali chisegi chyoka talinga nenga kiende bagotebunga banyara kwa bakurusi gwase chimbebe chinse ya Kenya Mwanchito Mulgeria bagwesomera kulendo mugano nole se gazeti ya The Standard ne bwataga pull out ga kwanera igoro yobo chanu Mwanchito Mulgeria sebagala tebanga bono ense ya Kenya nigegendete korwana no buruire bwa cancer ekera baruira abanke bagendete goitere mechando yo amagoli ali bagonyara kwa bakogenda se chinyagitali babe bachikwa bagokonyu Mwanchito Mulgeria ense ya Kenya boniga nige konyara kabage konyora ibi abarwaira abayiya babwa tuburure bwa cancer asomwake kiribwe 44 44000 abana abangi asbagate ababantu kiribwe 32 na babere nigo bagukwa kurwa soburwiro bwa cancer asbagate ababoniga nigo etakeire campaign y'abantu bachake ko babakurengwa libanyara ko bakoranga bamanyire ngaki imibere yabegendrete nabo igo banyara ko bakoranga kibakonyara ko bakoyegwa oburwali asekelia na mono kibekira sa maisoge go Mwanchito Mulgeria neti serikali chito chichi county ne serikali yanene koranga ya nyare koba ekora oburuiro bwa cancer bwa biri bukurwani ngo nimanyeta simambia bono dato kwano mugusyo ito nabakanyoro ndinaru bwa tomuchando yu tokatebanga Nyasaye naroro na nemono kilitotebanga nabakanyoranga oburuiro bwo litukele mo bwa bwirwe na Mwanchito Mulgeria kwanyore ko bagokwenda bosie county ya Nairobi bono nigo ya aliganiti korosie bill yo koranga ya nyare ko bage ko ligerelia ngakia marwa koni wa asomochio yo Mwanchito Mulgeria nigo bone gotebekana litukolia ramisiri ikilia eta kiombeke moge kurunga hustle opportunities nigo kianyar tkoba nigo ikaransa nsena kuligerelia nga akibagonyara ko bakorosiri chikolio chikoba bakoranga akia marwa koni wa sense megente kamo batebire bali go chikoba bawanjera amalwa alia tanche ikoni wa ase emebogani asense amini se county ya Nairobi aigana bateba babeke chinguru sana yakogera aigana bokonyoranga muchando ororo no monne sana bueno la roche Innocent kurase county ya Nakuru na ruchinga abantu bali nonye bamenyeta saka nyomba kali gakeiga ngo bosibara marunaro na abali gukwanira iguro yababegwa
y'abantu aba baguturwanya emirembe omurembe actually tari emirembe omurembe nkara abanyanyimbo barenganye kiminye bachetegali bakaba bagoitera amaruari lakini bono egento kende nkora abantu bande bari ko bagikire bagoteba mu maitenga amaruaya nara abantu bande bagosomera abande bagote basomtandao na ntumo maitanga maruaya nara gerete ntu asoma kiro mundu rafwate the two sides mbaroro bali bakonia banyore bese bate aba bachiri abana baba basomera school muchinororo mugaka koni bitumoni emeteo ni kiregento onyera maru itukirimo nagotetio mugano oyo monga gokorwa omonto tinde tore sebara abantu bakona goseka bateba oyo ningo manyangi amate ene orore yemero ekorera igendete kubulinga baminto na rero ngakiakora aiga ase county ya Kiambu muske Dr. William Ruto litukuligoro liganya arituko bagakubasomera abaraikurwa se county ya Kiambu asabateti babakorega asia sobwamo nigaya kwaneta ekirari ngase kanisa ya JCM asana monatebetenga bono abaraye bonsipi abajumbe aba MCA bakubwaterana bakomo senator barorenga bakorire emirimo ebwenerete kurugunga Riot Act bacha sobwamo murwaniryo rekorigie kirogo kyobo jumbe kurwa asensemo ya Isiolo South nigerusirie seke minanekyo oyolengese kiama kelige kubwatani gwano yo kabero mugabana bwe county ya Nairobi omoske Mike Mbuvi songo kiama gekurunga National Economic Development Party twalenge na minyongali ngakiendega igonyo kwa roche mambia yemo mungwana yo mugurunga Isaac Abduba ni fayo ni ganya tukabaga kwirusi kurwa seke minanekyo na mwelio ya akanyara kobaga komoko boko murwaniri bwo kolige kirogo ekyo gwetera ase kiama kya UDA maiga yo ogotwara chinkwana no muraibwense nige gotebeka no mwancho murigereri nige kirogo kyo kya NSMA ya Isiolo South kianyara koba gegotigara getabwationde maiga yugosira kwa oyo kabero mujumbe bwa NSMA yugurunga Mohamed Tubi Bidu nigo bono bachikoba bakumirana na maite ne family affair noche sikirogo ge Isiolo South mumura akurwane kirogo na muise ko mwaba Jubilee ne bwate candidate ole brother yomo amini sister yomo rwaneli yego toira se family limwa mtu abate eikiaita ngegraba mate bagurwana strangers na ubago soro bono bachi baumirane Jubilee ne bwate candidate na UDA ne bwate candidate nande babwate gende goro ko bwa mate mwana makongo siasa HSA family ino na beko baunchora muri gerania maisasa maiso na maene nonye Professor Kithure Kindiki liri ese campaign ya 2022 igalinge SNSMA ya mwina ya UDA nabo ige brother ya nero ya lengoro nero linge NSMA na era galinge strategist ya Azimio naro cyo mu pastor o JCM obate yumuraibense ntutu walenga babwata ni baba tuwatige twamaboka ona gekara togendete kutembecha abarindi naro cyabande bakumutera bamutera tamungana sana babatebanga ekero mu muroli ole konchi mask yabetka usiri buguma bwayo omuntu abetka kumutindika no mu pastor yo andi bona abantu bali ba Mount Kenya ebataite bamanyenga ninki yekoirera ekera abantu basirire nero kunyaraga kwera kirene namangana yemitanda manchito mulgiria triangoleta gazeti ya The Nation page ya 5 niyo kwane igoriye university sana na isato bono sitabwati title deed tabwati ebintu bikoro kyanga university cyomo gondobo no roli kurento kumanyigwanga egatie cartel bono cha soiro manchito mulgiria na guchaga kulema amari mali ye university aigangu kwanira bale university area ya Egerton yotoka Stiensemo Chanjoro county ya Nakuru University ya Turkana Muranga University ndochega igaga Dunguri Mwanjito Mulgeria egati University yogingo Dinga Galsa University negati chino Mwanjito Mulgeria bagotebangati Chibwati ebintu bikoro kingo mugondo yo no yoba kolende gati ye University ya Egerton nigo bono amonta chiroro Mwanjito Mulgeria na gotebanga no mugondo yabetega kugorana na bwate title deed ochakire koyolemo Mwanjito Mulgeria ngachi abori gwe chinyachi ko bwatoka
chitaito did chabo no mganora sigazeti ya Daily Nation page ya 5 nabo kwerora Gatito University ejo Mancho muligereri na mangale se chigazeti echi tagete twikirabo mwelio Diana ntete kwenda seseme tusoya se chikatun anda mono tunyara kwa batukuligereri nga ningi kelikeroro CPG 12 sumwanchu muligereri ntete kwenda se gazeti ya The Standard katun neroro katun ye yuge bwate sese katun ya orere bwate sese sese roro bagatebanga omwanchu muligereri mo producer nabante inganera agende tona kuligi Diana kurarete yago producer na ndete kuligi katuni yane aiga asigazeti yano manchito muligereri katuni yane na njera tibwati gaiga lero batumia omunyama manchito muligereri no alegagu asigari gorondo china makondo chisaidi chonsi aigando chine chibox gaiga na chipinga chiballot box mutwe na magega chibekire XX neke bulinkera oro igorari nchigo iro manchito muligereri kolende asomonto oyo ligoega igo manchito muligereri gari ali bwate guns na maginamba bwate ne chinsara kebatinga ite kwa ibekire gagu manchito muligereri ayerore aiga innocent rero nendo anikoro kwa tali sararera nendo edikoro ono murasi rigena oyu anga Daudi mudogo okuruta amagena guns abombali bale kwanda se mikutano ya siasa banyara kwa bago salie mikutano na ndo kanyora chinga kichinde bale sponsored bale nabana siasa abu makondo na arabu mwanchu muligereri bago kwa negoro ya siasa bunego kolekana na namono nuroche ekibago kwa na kiro muntu ne kiro gakoligia otebanga na bwate ballot box mwanchu muligereri siasa ne bwata mange sana magena na bako tu wikira boni gabantu babiri basiri urumwa rwabo ene respiembe sana siasa yense ya Kenya mwanchu muligereri tuligererie katuni erese gazeti ya The Standard Diana chena bate BSS neroro SSR batebanga ODM under Raila ODM ya Raila isekuligerie SSS yaga kugiro mo bisotama ODM under Uburu nonye no gokuga ko karabori gekari ko itera chindende tegerete kirete nade oiseko yaligereria bono mu bisanero kwa ya instructions tegerete go rabukunyara kabago kwimanyira batanga akili kichwani timanye tinga nerelie semo yechigo soli tidara mange wetani alinago tebe nero no gogete very happy panelist ya naye ya mukoro ku Mr. Amos Nyasani kara twali gukwana nera litukuli igoro gantebe innocent asa negendere nyenche yiga nabonda atige kukugorere kewo lakini nantebe tinkongorera Bernard Olinda ataba good morning Dayo na wacheki hapo na innocent kwa yule muna lero kali guru Dayo ngo janarukwa mama ke Ruth biyamono tondo mutibugo tokoirana kwa swatora sechi nkanda chia siasa mwancho muligereri tobe togokwana nonya naye tokwali bago bego gukwana gochaga igase studio na into AMS mabageni baitongo soba ya studio Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi Daigedani ya nyamira na rena shauri zangwe ngararombo ijana Umozu badaya mabwani Muligereri bw'Ensoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inde mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kila litukulie iki guchakera chinsa 10 chamogoroba wikenseyemo yabotuko kugwakorire emirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita sekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori nari ase screen ne chingero chikoleto na manambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to ameria
Bakalia omotoya kabwatwa Bakalia omotoya kabwatwa Amatukemeronge na gaika kabwatwa Ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe Umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera Nchekera na ibole twe undango tebiwa tabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngotifero po uruira samago wani kamenya gutokanga na twaliroga ona wachagete aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeyan Soko TV oboroso bumugusi onye kubwateri iboryo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emiroberi yaitu yen Soko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi Ensoko TV oboroso w'umuguse. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Enrollment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Magega ya televisheni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokwenyoria ogokwa gose okubonchureria bono na bokonyoribaga lyabe liyokoralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchureria 0788666662. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri urigene chinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia betri na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na
Ikileta shida kabla hii warranty iishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia betri ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na betri yechinguru. Betri ya Autobat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Eye Nensoko TV. Uboroso bw'umugusi. Wachomuligili chetire chitaika isano na ibere maega yechinsa ibere semambia bono twasoira sense mili kurunga chinkanda chia siasa gusiga abuni maetenga semambia bono bali bagendete kuna kwirubiri maete nonya nabana siasa kira bana gosoka bono igangu na kubika bara abantu babo babatebinga mutokense milia maetenga kilia kare kera umurai muyi agachire gusitwa garusigwe skuru bali basomete chinga kichiria bagenda ko mwarigani umurai bwense enga kiyuri kunga rais Daniel Toroitich Arap Moi nabona asense mo yagusini manyetenga etaro yabarai bali bakobwatani ngo nensemelia United Opposition nigo baroro for the weekend twaro binge sana bigokorekana na kubika kirengango kwa tulili baga kwane gochaga igase studio bageni baitomba se studio litangani iga elio onyara koba wokumanyanga kiregentunga kikegendete kurende tiganda arao mugeni oneli baga aragukwania semambia bono gakurukunga Mr Amos Jasani gotocha twabanerega iga twara kwanera mangana siasa every Monday gosikire Jumatatu Mr Amos Mbiyore mbiyale nakyo wiki ya libya jakire nainde nonya ekero na boka nanyora ibimura bibia o bile para bile biande ringa igo bidate bimo kigari ane bagetawo bia bwada magena matabori amane kabisa na kwanga nanyara bago koletisi na matabori ebibi murebi nawe buringa ke egari ye bande ko nduri kumuke gari aba ke taoni turi ko ganda nero oy ebibi kora bugori chintu gukora so jintu gukore ji bari ko kumuke ganko baboli ninkeke mo ko bande binga ego bago kole practice muna baje kumuke ke kombe baje kumuke kombe Champions. Okay. The Premier League. By the way, amaligani aratogendete gukora na nyoranga bana abo barenga bana baseno. Barenge no mogoko kurubu tukupaka bono manga. Babugendete kugura chintu gukora gwate bochigo. Bono njogo saba kwa nguringa serikali yetukonye. Kiagera dusu kugenderera iga. Amura baseno no bagoje gusieka jipara tusinywa stoko wenda. Innocent kani amura bao. Watu aromale mtwajane wachumburigereria ritukuligorekero igwete bagwaraga twakore tugutirimbe kintu kia beta bteto bo producer ito arabege clip igenda gochokara nabo magana marekaneta lakini oma the innocent ninganche the numbers igo statistics yego de banga Arsenal gere chances cha Arsenal ko win Premier League yo chire 76%. 76% igo nganji chigemu netigare chigemu around 11 timu era next tigare chigemu 14 esa aba bwatani ba Arsenal era barendenga Arsenal ya wiru chigemu Jones kera Arsenal era isikobu era ulene chigemu Jones 14 na Man City yewe chigemu Jones Arsenal yewe chigemu Jones 11 na Man City weji game Jones 14 ngikira wanchu muligereri kende ngeyo kirabe eko era musingolengera yaro manyete buna ni mayete simule asense meli mule asense meli yasan amini amos mule moranchira na peer reality
igoro na tebeti abande ngaki kera twanyonse tiegoli ntangani estoy karanste inche nabigete jezi ya Arsenal to be very honest is twali kuligeli bantu baminto nabanyorete babikirwo bwo bampata itikobeke jezi yetu tukanyonsi wekera bairanete bakaba makali bagakili yogi sana kera ne yabe kaba cancelled kero nde kuligeli mwanchu muri chibiche mase ya mukuru wa buna kiarengeli tukuligoro ebacha gatote banga eye na rero ngoyetiringa muri gokora kienda ngabatebiga gaki mwari gwanja muremereria sinini tugukuru muyega mutatebia magana egarachi anyonse tuje ikaisato tukabasaba gaki chinguru chenu neji nyinge mosoke eikie gojarade tumire negera tokosa da Chelsea abare ndo gusaba kwane gutu no manyete naye butambe ngusaba kwane ngoringa Chelsea Arsenal nere bwe no nyandi mugero umwana obwate miaka 23 tanya korasa no ebwete Premier League wajumuli lito da serikali lira do chamusi rero gamwete mate mugutimuka aseiki matukata na tatu mwako soliri tukelimo wajumuli lito gatora lingana lira bwa semambia bono tukale goteba gokorora enyang'au ya unchureli na kobo murandia itangani urakora umubaro bwitugo yago kera gwakora umubaro bwitugo yago tware ibungu esiekere etuge yawo Amos umane mburabu inje mbano maida mwana yangu takana ya ira siasa kiagera osikuligereria nonye na barai tubwate gokonyora basore gotogia bana inji bakabagire gitia gasi nabo kumenya ngesabu nere korosikwo omwana inji ara basikobekwe samatemo manene so omwana inji gawenete koba vigilant basawenete koba maiso esengenjo gojibosia ebintu nabo birabasigoje biya birakorokinga abantu gete baonchoreire lakini nako sana igo ni chingagi chiria abana inchi wenete koba sa maiso bagateba nga gokorora inyang'au yabeire murandia kora umubaro bwetugo yago nabo igo yesiekere wancho buligilina liarengelingana litolira bwa semambia bono koigure buna omoske Amos alibekire onya ndinya wale nga Hassan ngana na tutebi ante tiba wa wale wekire chibaliro Hassan ndo kwana nere litukulia Juma agante binga go endale magwa ko make sure wali kaniriye Fred Matiang'i kiagera mwete usieria gonye tolie Matiang'i Chuma jago kimotoni. Okay, watebire Chuma kimotoni ntaitenda otochiko chakira. Lakini nitaga nitaitenda ara sababu director ito. Arabeke clip kilikyo mwe msiolia. Onyarete koba gako tabuli guri kondo agama gutuka bwaterinde. Amusira baraza kwa debigeze ziazeye. Amari gani kamina haya kiawerete ko kolekada. Ada modo asemba bia borubo chumuligeri. Tigatora rumwe msio yugare ngaso mukutano yomo. Nalirenda nyoriri bagakari gukwania abantu nga masuge tarakwana nonyeze ntenisiza githigyoka kwade tekelinga oyo urangu muruzi ndororere na bulindale batebinga yengo kurusinde yata dale mono ikondo lya rusetigwe okoboko kwa nera kaira ni sego timeiga akarusiria agasomoleria Frederick Washika Watitwa nitakuwa kwa debe 2027 kutetea kiti cha Matungu. So mimi nikiwa hapa nataka kutoa mchango wangu wa shilingi 1,100. Mtu mmoja ambaye amekuja kwa kanisa siku moja, hata kwa tutakubali haribu kanisa. Na nikimaliza naenda kukaa pale, nasikia wamepanga kupasua magari zangu kwa barabara, mimi naenda kukaa hapa, tutaenda wote, mtu akuja aguze gari yangu pale. Iko sawa? Iko sawa? Imeshika? Haijashika? Tufanye siasa ya amani. Hii kiti si ya mama ya mtu, hii kiti ni ya wananchi wa Matungu. Si ni sawa sawa? Amos. Mwajete mwajete yaye na ndo kwacha kajoro kwa sawa kiba gusiri okonyora abana bangete
oisikurigereria omwaka orio eta obwangu bwa November omosike Malala na chieto mugutano Malala gare secretary general ya DCP. Boni garo mukonyi bwe party leader. Oh yes. Yeah. Akagenda mugutano nde gwetangula arenge kae gwe microphone bakamurimeria microphone area nera gacokie aya gateba ngane korera nitina bona bange tenga namanye tenga keroko kore siasa mune ya voltage kubwekorera di so agacokinere agaswa gukwanira abantu karole se siasa especially ya Kenya go East Africa we go prepared muna bono mushonde karo Edwin Sifuna na Babu Owino bari kwenda Kisumu bagaka na jindega bagakora lakini bagatebanga Kenya Aviation Authority ba share itinerary yabo na Ministry ya Interior nge Ministry ya Interior abigire jigunia ase around about area ekoswago airport so na bari kuja kurwaniwa lakini bakarigia means chingao chinde chingao so ese siasa ya Kenya goita otwale alternative otwale backup none ya mugo seibere muna wade bango ina bari goja kurwa microphone yeye ya naende na bari gosogie ni kuru mufukoni oya orakiba so keroko romo mwana siasa bwate binte bichiro mufuko to kumanyanga ningi okay tinabora nyone ju microphone gukwana igoro ya Edwin Sifuna na Babu Owino na boigo Ososi na Caleb Gamisi nindo chena babunge bande bara affiliated na Elio Korukunga Sifuna sisi ni Sifuna bono timanyati na rachi gazeti chinyingi chigote banga we are likely to see a third horse as a siasa ba isanire Korukwetigere indoje ngamba isaine sana sengenjo igo bale youthful leaders yani abara ibeke golie geke bagoro the dynamic duo neke golie geke ngo kyabere tiko bwatana na bwa sana aranene kora siasa ya Kenya ko yeshe kia the Gen-Z bali ba soete bunge bunduki usabata watetiaga so nige ndongo teba ngelinga aba muraba nje munangorigere na barabe mbaba the third force lakini usikorigere njira bako beka mangana abone linga kiagara interview ya lenge yo muiso ya Edwin Sifuna tarari kuboliunga matianginingo gatete ale goteba positively about agateba keromondo na ndo sikorigere nonye interview ya lenge TV ende ase Babu Owino yaerete wiki yaerete kero Karoli Omondi ari kuboliunga what is the kimubange tegokora na batebe tenga egendo kero ro kara kuboli kero muntu nganingo na bare goteba kero muntu muramaite ine njera ikworkinga nabo abantu bara oranyora abamurana bara bakwibanga gokore kwende lakini oisikorigere nonye numbers ese country across the country igo chikorera kananga konye abamuraba gose omurengo kyara tari bamurabuka baro kyara James Orengo no konye batagete kurusia serikali ese Ruto babuga ti option nyinge option ya moneri nga wika baungane amo chamo na bukuragere bakore babeke chinguru cyabo amo baracha hamo ingikirabe egaro bachiramo baise go chamo isikurigereria namba asigo chirasinye William Ruto kiagara oisikurigeri namba asichiria oisikurigeri wono muna Central Kenya Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua babwatire Central the eastern side lower eastern side Kalonzo Musyoka na timu yaye oisikurigeri western side Ososi Sifuna na Hamisi babwatire na Tembea na
na deputy party leader ya DCP Clau Malala wabwathire that side. Okay. Usikorigere the other side lower Nyanza gose toltewe wona Nyanza muna yaringe na bokonyoranga James Orengo, Fred Matiang'i and the likes Karori Omondi na bantu bali bonse na bokonyana baro babwathire nsemeri. So chinamba chirichia chete ase William Ruto na bakonyoranga chiasunyukire kidogo chiasunyukire chia chirenze nande United Opposition isi kweka numbers chia ebuya na bokonyoranga ekero ukurigereria Central injarenge buya ase Raila Odinga then nande sengenjo Central nebwate ugwanchireria guchia sabantu abangao batarengera Raila Odinga lakini isi kurigereria Central bono yenjera yaso iri ko embrace Fred Matiang'i yaso iri ko embrace Sifuna na bokonyoranga Central na bera basikogenda nseme yemo etabe serikali. Yeah. Actually kwa rarure analysis ya overview igoro ya siasa yu ya Bosifuna bana bachire nande gwatebire na batabe egento gikuru kwa FRS osetigirinde ekoreka esibirengel bya gwatebire nga igo bale likely kogenda senseme ilibarabe okoboko nenyore abasabu mwancho muligirili tatu mu director itaratu bekire meganda igitase gitiguru nga Malemba Stadium URSS county ya Kakamega mwancho muligirili sababu atane banyatuka bagwikirana anomono mo director itagante binga nagenda takoranga kigo chakira sembe chibura buru chiarorekanira nga chibura buru chikorekana chire chiakorekanire kero kurigereria boni gabantu babere basiri ubuzima bwabo ikingi ukwanira igoro y'uburendi bwito na political tolerance godambe yokonyoranga amangana yagenderete bono iga narenge 1992 nekero omusike chara muyu dingari gutangana ikihombe kia opposition bari ko agitate for freedoms yani bari ko hakikishanga freedom of expression, freedom of movement ya kanira ase democracy ya beire amangana muna ya nabete 1992 asa abantu bari goitua na abantu ba serikali babegete chianga chia onyorekero Timothy Njoya ari kogenda bunge kero mwaka muya ari gosoma ari ko I think ari kuigura gose I think ari kuigura gose abugate speech ari parliament building no a budget yari gosomwa abantu ngo bagachire baberange na bunge borokia okogani kwabo so na baba asikali basoga dijinungu bagaswa goita abantu bagaita Timothy Njoya bagakamachugwa kwa nande no kero bari kogenda kero James Orengo Martin Shikuku timu ya opposition yale kogenda Kamukunji etikere very popular in Nairobi kero bari kogenda Uchiororo serikali nje imugetie etagataga Obunyira ikabeka ase getie kegera abantu magenda so serikali ende yonsi ekorekana nga nibuate ekorekana nga ya twalire ideas ya keire yani ura debenga serikali ende yonsi watomura wa ideas muneyeiga na bokonyora nga ngorigi bare njere ya mayo gotenia abantu babwato voice babasako kwana abana ono Western Kenya elinga serikali ne wenete korora kurwaronga abakenya achenjire tabia endo bakiringa kusigereria ya degete ya tano ulia lakini bado kada lero na mutia gasimuna ndiko genda ndo mugutano ngere dinani turayo kore nande bagadetia gasi unyelimi togenda ro mugutano so egera bana kitali goigwa gare goigera bana ne bati mbesa wanchu muligereti ase screen ya wo wararire chache epakira segetie Malemba Stadium yuera sensemeli ya Kakamega mwanchu muligereri ase abara ya bubakurukunga the Sifuna movement abantu ko baruka bone United Opposition lakini obalenke statement kerokora mu bunge Clive Gisairo
mubunge ukurukunga Anthony Kibagendi omo senator Kisi oyura se kambi ya Matiang'i no bara attached na bangwa naba statement kibako bako batete ko negotiate baro semba barete se bandi wako ni abo egende ketangani kira kingelinga omugutani uri largely na bandu baria bagupinga okogenda se serikali wa ODM osikoligeria ababunge bachieta ali kurugusi anene munabono omuchumbe barongo bomachoge burabu Anthony Kibagendi na mo senator Kisi elina ODM no nyene karaba bugate kero siko baligeri no ne tabi yabo ekaraba kurwa matuka maega nelinga na ande no ba associate na ODM final na naboko ba associate na Fred Matiang'i ekaro toko gende ngenje yu nabo kororanga banda baise ko gendera iga nabo baraba sugo chamo ati gatutamanye omaite na nabo tura minto tebenga United Opposition ige bwate ji option ibere chuka they have only two options abantu bonse barachese United Opposition yo barachi komenta chinguru United Opposition ige korolekana nga yabe ile set the presidential candidate bwate jire potential bono igani ibere Fred Matiang'i gose Kalonzo Musyoka abangwana babande yo kuligeri nonye umate etabi birengere byaba na siasa igo kubirigererie kurwa abinto bakorera kurumaiga uso gotegerera Edwin Sifuna agotebanga muntu ndi bwensi na bako be president ya Kenya atatiga William Ruto nga muntu ndi bwensi urache gotokonya kurusi William Ruto nabo tukubwaterana nere ibine birengere bya Sifuna lakini naonekera barenge United Opposition barenge gali utawala na ande mbachete mpaka Saudi ya ligetigia balenge Kansas assassinate gendo bare ko tebangeli naki toko baredi omuntu dokoleta no yomo igokorrange goodwill nero yo gochamo atatiganta manyetinga ibirengere byo gochamo mbibe ibirengere byo gochamo mbibe sustained mbagendere mbachamo paka Kyaro ma da serikali kugamba ne rasi na we kuri gichinjira cyoko Truvania United Opposition owo jamo kwa United Opposition inkore real ngogendera go chibosyo gose ngobutoke kyara muna bono isikurigereria serikali ya Kenya nawe serikali ya William Ruto nawe ratake Truvania United Opposition ande njirengi yawe Truvania United Opposition nyumanyete na serikali iliko genda koala ko influence judiciary yanjere Rigathi Gachagua atwaleli bali okukikora chikura moize kuanjera Rigathi Gachagua atwaleli bali okukikora chikura yugo milithing opposition ngo chagere gotwale shi ngaso atole se option ye chichonse mwa chumuligiriri asema mbia bana togendete gukwanira aliara sensemo ya siasa togatebanga ni chinganda chia siasa na namono obuna kwigure omoske Amos no ara se studio togendete guchakira urabekire wakirege gekurugwe kamago asema mbia bono na chinga ngikendeta sensemo ya siasa na bagoto tebie na kioro chembege ndete kugusa sensemo yule ngikelioligereti ngochi kubaga gwikera umupira nande ngoli ochikobaga gwakweta kwa miss namba ite studio gere 0788666663 namba ite studio nereju asogotwa keresi mia sema mbia bono liyo nyara ko bagokurwe birengere bya gototebya soberete liyo to nyara ko batugukwana naye kira togendete na kugamba abona ayo konyora libaga kwa nyara ko bakugukwana naye turaboko genda sensemeli mtandao Facebook nyara ko bagotubwati bine Soko TV nabo igogenda sensemeli ya YouTube o subscribe na goto follow bine Soko TV eli to nyara ko batoko genda sobwamo to nyara ko batugukwana na koranga ningi keli kegendreto mwancho muligereri na namono ase togendete kuligereria samangana asiasa ntagete tonyore enkwana yo omuwaziri bobulendi bwaime umuske Kipchumba Murkomen asana mona kale tebanga bali sensemo ya United Opposition gose abana siasa digete nigo bakali go babago tumeka ebintu byukurusia Marioki asaga tebanga bakoligiye ndo ikurukunga kororerwa mabera tutete kumanyanga ngaye bintu bikali ko babikoru umwancho muligereri anne mono tonyara ko batokomanyanga ninki kegendete umanyete of late security ose docket ya security ya serikali ekoragwa na Kipchumba Murkomen
yaberege goteba nga chitiagas chiritokorora abantu enchira bakuminyokani is likely nga politicians bali bakubwate mikutani ali nabo bakorobera ibintu biri eyu nenjerengi ya murukomani yagoteba nga mbali in church kiagara obo maene chitiagas yegente ne serikali igogora mwananchi kwa kawaida tali tiagas ya korosali ense yaita chikuru siko chionsi na mwananchi taiyo ola allowed kogore bunduki hata kwa the licenses tali allowed kutwale tiagas yani no banga no ile licenses yoko kogore bunduki ndo tata keri kutwara ne tiagas so murukomeni goteba nga chitiagas na abananchi babwate gose abantu bali ba organizers bo mukutano muno ri no bagwe yake tiagas okuno goteba nga ministry yaye nebwate bibaye binge bigobete na ndete bonete ko baigo tebere ko baigo igo okuno koro kinga mbali fully in church yes kiagera otebe nga mwananchi nare ubwate tiagas nga yaruseti tari mangana tigatwanjira na bano ngetiagas inja mwananchi naro yebwate are we likely kuchikora abakuru kubakwamiria bagutuka batabwati principles chikoma chikoba chikoigwa na serikali baganyora chingaki chingongo kora chi misangerekano yabo tuse kulira linga kiyo Uhuru Kenyatta fund large umukonyi bumurai bwense bono inga kiyo bono urumurai bwense kokora lingi chi campaign chinyinge sana of course ngonyora lingi frustration na bano gonchorirwa abanyanyimbo leterwa bangawe gekosi kyao lakini chinga kie chimo of course incidents nchi alengo lakini nchi alenge chinyinge bune chichia chakire ozikorigere none njere serikali yokora ibintu nelinga nere yogokumia esengenjo ekaro muna bono ozikorigere litukori igoro William Ruto gare goteba morai bwense William Ruto keto mwa credit kiaye morai bwense William Ruto gare goteba nga chinga kicheikire choko cha kuri kichikura bali moina ali barete record yabo na inchende record yane enkwane yo kangorokire nga obulemerwa bwe birengererie biya serikali bwachire nsesengenjo omondo bwata jibese je serikali wonete ko rete record ya William Ruto so bono goteba nga bawo matiangi go se bawo rigati gashawa barete record yabo inki bagwenete gokora se kere ni United opposition ngente gwenete gokora no gora ukurusia serikali amagoso ikina ngente bagendete gokora goteba nga mondo choriro ire baka jiwe sakorere gas na ndo goteba ngo yuta choriri ne rarete record yae igo agwenete kurusia jiwe sumu buka korere bintu bono ile njere yeme kworokina ki nonye n'umwananchi abana siasa ngutumia baro mwananchi gutamanya ngani nkikegenderete ugutamanya ko mwananchi ngogera kure abana siasa batwara chimbu chimbe okay yes mwanchu muligiri bona lintete toso asesemo ya gusire kintu tarasoro tete tora guchingwana chomo waziri oburyoro bolendi weime Kipchumba Murkomen bunakwanete anamono asakale goteba nga ekwamba kororekana bali abantu gete bali SSMelia bako tumeka ebintu bikoro ngokurusia marioki libanyara kwa bakarorerwa mabera n'abananchi. It is possible that we have tear gas canister in the wrong hands because in some instances even where police presence was not we don't have police presence, we've seen tear gas being used in rallies, and the Inspector General of Police is investigating all those incidences to see whether there are some civilians who have tear gas and these are resources that are not supposed to be in civilian hands, or whether there are police officers who are colluding with civilians and giving them tear gas canisters. It's the same problem. It's not unique to tear gas only. People are having bullets in this valley, and bullets that are supposed to be in the hands of security officers. They have guns, even worse, ammunitions like guns, who are not supposed to be in civilian hands. So the same way guns and bullets are in wrong hands here, we have witnessed situations where tear gas canisters are in the wrong hands of civilians. Some, we are told, when I inquired, some we are told the ones that are not detonated during riots and so forth, already used by police officers. We are told there are some civilians who keep them for purpose of using them later.
but also it is very clear that somebody somewhere is giving out tear gas canisters to the wrong people who are using them in these rallies. I can tell you for sure it is not police officers who are using those tear gas, and they are not used under the command and the direction of the police officers who are in command, including the Inspector General of Police, and therefore investigations must. Wanchu muligili hande tu ndire ni wete buna gukwana insecurity ya gukwana. Yes. Bono tete to so ase siasa ya gusi senta ete kurara no cho muligili nara igo bwate kerengera kia enta ete kurama manyangi ya gukwana ase mambia bono soko bwakire Keyeliogi. Hello. Wakire soko. Bwakire bya Keyeliogi. Na Keyeli Innocent indarake. Ngayo bereta. Jembita motoka korumanga nyaisa. Lakini wona ya gonde chucha. Agijuja ya tule. Chucha yenderete tukogima. Mwenye kere nyerere. Innocent. Yeah. Ronda yeto ko gente kama kare mulu komeni au kwana nga chibi bintu buna chiti agasi chira sama woko ya wananchi. Nkie serikali ya kodre. Ebwene ewotige binte byaganda paka sa wananchi. Byaji gotoko bya rutwa. Nechinga kicho simwese kuliye kuruga shagwa. Kerage tuchiti agasi abawate bangambiri ase serikali. Igote ikorrekana nga mulu komeni gasi eta maitige ndao kwa. Okay. Yeko geranga bona abantu ababwatete amanyite nga babwatire muntu no yo mubwe ko yo bwate etiagas undi wenso yo mubwate bunduki anga ababwatire meganda bobwate kerekoreka ngurugure statement nga abantu bajagire kubwatie se mugete mbali ubobwate uko lakini mbali kubwati kende yonse bono iga serikali ya bono iga yebwato bochanje ko na gotarira moina lakini mbata gitikoro kekene nga ebintu bina bagutumeka. Okay. Egento kende Innocent. Matiangingo yandale gusi. Yona ro chegente kamo simbara tiago tiananga matiangita atara gusi. Entete to siasa tera chaka. Bona bako mubegire bikwaso nga tabase gotara. Njena le ko requestiga. Tigaba gusiba tigecheche. Yako geraga chinsemi chiabo ikoyoro chabanda bagotara batari kubuli kumaswali. Okay. Lakini aba gusiba ito tu manosa gwaka ba matiangia ma bitina ngendo ge koro kungotora badiri ntora ngaini yake bongo. Okay. Lakini morona bana siasa abana inchi tuntole boronge lakini abana siasa bagotagweroka andi tiamba tenga siasa abono iga. No gwaka no bagwaka no bana woito munungo ngabasali matiangia lieta bakoleke gusinto njiti matiangi. Tigato tu ale siasa yekene nga kero monta nguli baga akole siasa kera asasa gutaka. Okay, thank you. Go verify tole oroboti urugo se no moske aratio tomete soko bwakire. Hello soko bwakire. Ningo to kwa nerese mambia bono. Kwa na James. James Keyeliogi TV yao tumaye ukwana. James kwa bono. Hello. Ngayole ritanga ni kuru ngayole. Ongo kwa na kurukio ise to wikyo ikiro kwa na kuramba kas. Mbakasi nene. East Ruben okay Mbakasi South. Mbakasi South Ruben. Okay, kwa. Ama kana le siasa jina chinkongo. Lakini Fred Matiangi. Tigai guli bagalia yakwa nabo siasa nge Johnson obo. Okay. Ndiye yarore kane akuruso obo ngana njire ndire kala kuchikoli isiko akoreki. Aba isiko na baro bakara kibamoya. Sawa. Thank you so much kuruga senseme ya Ruben asema bia bono. Baso iro matese nkwaneli ya Fred. Twaracha kira kwa analysis gaki abantu baikira ntase egeti kelikia amalemba. Agirido chabantu bale expectant. Bataita tasoe ase nkwaneli ya umuske Fred. No tete kwasoa nyore etaliye nkiye go signify muchi ase umuske Fred na namono
tuligereti United Opposition negendete na kuligio murwaniriria bwochi kubugulia bendera. I think ni bitu bire bitatoranya akabago to tebi nindo chegaiga bochoke machoka gotebaga kurwa chinsemo chirichia ereru etumbe nyamache ogocha kwa Matiang'i Gusii n'abageni ao nigo bagocha kumanya buna asikire na bamwokoboko anamono gatebanga itaro y'umuske Fred Matiang'i niga abageni bachikoba bakumanya nga kiasikira sense meyo nindo chego igatebanga nigongo teba ekera Fred achiri Gusii kiro musi amwe amaskani yaye asenchire bwenete nindo chabange balega igo mwancho muligeri kona kubwata tuli chisimi tona gukwana no mugeni tutubwata se studio semambia bono twasoira somoske Fred Matiang'i kogenda Gusii kulendeli tanga nintagetomo direct itatobekere a tweet yomoske gose X post yomoske Silvanus Osoro asabe gitago tebanga batenenirie segeka kia matukatato engagement yonsi ende yonsi babwate bunense melia United Democratic Alliance Party asoro gongorwa Gusii na ndamona satebetenga nigo asabire abagusii banyarakoba bakwarigania abaraiya bu asatebete bali asechibara roadside declarations asesemenda kamagotebanga nigo bachikoba bakwiranire merobeli yabo yogokinyo mu osiro mu Gusii gochakira litukulia la misi wichibosina barabaga magukwana raft of rallies barachikoba bagotwara engagement barachikoba bakogenda sechi sub county chiri asesemo ya Gusii ni chinsemo au mwancho muligeli na namono nourocha se screen ya gase mambia bono mwancho muligeli nenkwana yomoske Silvanus Osoro yuro mubungo bwesemo ya Bugirango mate kurunga Mugirango South. Yes. South Mugirango mwancho muligeli na namono igateba in the true spirit of democracy and political tolerance igongo teba ngabantu banyarka bagotwara into igurko balemereli. Yine ngwane ngiyese South Mugirango murai we Silvanus Osoro se bunge asengenjo you know bono iga Kisii enjerere neringa Matiang'i muna bari Gusii rero muna Matiang'i ari Gusii rero ngo pula ale crowd gose ngusare abana inji abange sana bacha se umugutano yani gosese chirari cyabo kiraba cross Kisii na Nyamira lakini oisikurigeri no asiri banu sio bateba ngeringa aba Gusii babone tekurigeri rero biyanga a crowd gose aba bari bakurigeri amangana siasa umuganda bakurigeri nga bara umuganda ora bese ase chirari cyabo Matiang'i Kalonzo netimwiri yaye nejira no muganda orache koba engaki Osoro Silvanus Osoro aragende netimu yaye ni oro kibuya nga ningwa Bagusii banjite mono wetani yonde lakini rende usikurigeri nonye siasa ya Gusii kurumage kurwa matuka maega muna bone keronya cha be ketabanda ama Bagusii amo akaire birogo byonsi bya Kisii byarenge 10 gento ngeringa engakieria abantu Abagusii mbaro kandi yo gwanjirerio kongese eso mwana ulengo yobe ngakieyo Simon Nyachae na ndo isikurigeri no nyembo no iga Abagusii enjera bako etabia Abagusii enjera yasere ko around Matiang'i na bokoranga mundo nde bwensi nonye simbarati na tebanga kokorare kindi gionsi rero kiara narigereti litukuregorekero Jubilee ari kuigoro abisigaria muchio Nyamira komo bwatani oyo mogose oyo mesa abantu bali bakorigie birogo bya byobogaba na Nyamira ukorunga diko mbagi na ruete warning nga ojia se simbarati nga injerendete yo kiara kubwatekana nere gare gotebanga simbarati otebirenga Matiang'i tabasogoso Kisii town tabasogoso ase roundabout ya capital kiara nero epicenter ya town akarua warning nga konye batagete umurembe mbabasako kogenda sesemi ndote tekurigereria siasa ya Gusii bono igana barai bali bande bali on the left side na ndeturigererie meganda nga kyo chakabaye koro kyo mwanchu muri ntete tondo mutumu kumusini kolende edokere ntete gotiga toka do mutumu kana kero na kolenge litoko ira no mugeni uri onde nera chese panel Mr. Amos bagoteba iga musacho kuiguru mukungu aye
labwate chinga kichingi ya choka menye miaka menga sense na ngikwa nyora tigatoira mangana tigatiera ko teba gara bere go sacho kwiguru na ngikwa kara kwa nyoro maeno ko jobu gachetu tando mutimo ko to koira dato chiche do magadi yonde Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyolia ogokwa gose okubonchurelia bono na bokonyoli baga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchurelia 0788666662 Mwancho muligereri Nensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki Mwancho muligereri Nensoko TV nechikobwata ase chi county cheito ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yobwikeranu na nene mono ntonyarako batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko yagusi sichinsemo bune chana kuru Mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa bako igwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinsemo Childoret no mugusi ora asichinsemo Childoret nera nyara kwa bako igwewa Mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinsemo Chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa bako igwewa asenchera enkeranu chinsemo Chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakwigwa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotochi kwa bato gokora ege korugeito tonyara kwa bato gokora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyara kwa bato gokorareria okorari kwa nyagosira asenchera bwenerete Soko TV oboroso bw'umugusi. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Mwancho muligereri chetre chitaike merongene na kianda maiga ichinsa ibire semambia bono na namono togendete gukwana asamagana arengete siasa muske Fred Matiang'i ne timu yaye bono ngo ikabara se chinsemo chiagusi yese chi stopover ao kuna gukwana na bananchi egati yabo sebachi kwa bagwetre ne county cheito chibere chiagusi semo ya Nyamira na boigo bagenda se county ya Kisii etaro ya matukata tu nigo bono bachi kwa bago twara ujumbe yabo eli bachi kwa bago kwana na bananchi na ndebono asemambia bono bali bago nkonya gukwanire nkwaneju konya Amos na mwire libaga obere gago kwana naye kwa mwigure kera twachira so mutimuko nabono twamentiro mugeni ondega igokoro kunga Mr Samuel Mumanyi tetenerara gukwani asemambia bona gatebinga kiagendrete mbura yatu tumaiti gose yaso abaka nyumba akeka aranyuru
wanjo aminto na wakwanire nandi gwakire nabo tokonyora epara ne gwata mang'ana amange na kambura akamuna kanyirira akona wanga chikona gutuinda indi okwanyora ng'a twanyori lakini better late than never no ndaiga ase ensoko pia mono sana Mr. Samuel twalenga nayo mwaka uli wetete mwaka uli twalenga ama happy new year chiyo agiyogendete mbiande nzene nkanyeku entumbika mugete nyasango na gutwigorera no gendete kuigwira mungino gegero mente miaka mingi asese ona ninje nabanka bo mwege muigwire mono ase omwaka uyu amosi solution amosi na batari kuri kibokorobe kada iko mwate banga mundu komenye miaka mingi gwikabo muigwiri ase murugioye aso murugioye njabona wombwate njera ndoje nga kwarigirio bomaye no gwa matuka mange teri ko banga gako bo muigwiri gako bo mubwatani bwo kwagache enka ni gisaku olio muthani one muya nandigireti ni manyete igaro mubwatani onaso kwagacha partnership enga yaito okubwatirana tindio muigwiri sare nonyene reta bwati tabwati recording ya yo muigwiri bwa tabwati tabetere iri konyigwira lakini ga sogo sera bwo kwagaje family igo tokubwata naso kwagaja so kwagaja nanda bantu bese kubwatia mangana ali ngokora bwone nabo nonyene nsi yaito ya Kenya rabese ego seka nsi yaito ya Kenya na bera njo sasa ndio kwagaje bindevi ya to make sure okay asante sana nidoche dara utete kwaliga disabu ili tigara igo gakire rago teba dare introduce zako bwakire na introduce zako bwakire okay kanalia chagire gatimba tinga kikia bukuba Mr. Samuel twagenda tenda gukwana magana mangi igoro ya siasa ngakiuligireti Sifuna no mulindo Sifuna tiankwana ne group yayo Sifuna na abana bagwatu bukarakali bubu ngaini ngagichinde umwana umayetega chakire osoko tugete none chingoko chiao chuchu bia turagiu korori kirike gwata malio nyama tamu koragi kibake bige twani gwana komanyanga ni mbwate twania so asenge njubu karakali bwabo nande wasiasa both wasiasa na lungaini boli nyasa bairo ndoje nga ngona ko soka bale nanga kiende na woto kuna batabanga there is no third wave but what you can there is a third wave and they are even more stronger than even the first and the second that we have always to a very to kulia sama matuka manga e wave ya banerete presidential candidate kurua se timu ili aba batara nero you know in politics was Kenya bune turagiri fugufugu lini yonziko somo musangirika nondo kwenzi bwana siasa to twara influence mba gutwara presidential candidate okay cause once a presidential candidate tiere busiogari nali abantu bawo chakuligirira ngaki NC itunga kiego enda koba through them so there is no way ngamba gutwara presidential candidate ezinje barabonzi pimbe bangete okay yeah but tutamanya ngaki yetukenengere kebisire maega tuza advantage no nyenye tukebisire maega okay. But as we stand this is a very formidable group of young people and I think ngageli amoya leo tawanga ngabono vijana ni viongozi wa kesho ukoranga ba ya itru nichi ngaki bono vijana watakuwa viongozi wa sasa okay. That's why you have seen them kwa tu abarale bago chaso bwomo yeah ndoje nga omanyete enjere siasa ya Kenya wekire nelinga egere o chesemesa ya national we go to a representation na ikia ko era tuaboli na ki konye jensi bako te banga ba de leaderless nande ba de tribeless yes garo tusikonyora group in Kenya itali tribeless is very nice lakini ayo ndokia garete jensi ba ka lose out useba ka siria opportunity
nese ngenjo batabwa to muterene yorarangiri kwa mesa. Okay. That's why serikali ya William Ruto ya rochenga omuntu bwekora nyare ko tenenia chance ko advance ko chikokora kendi yonsi ni Raila Odinga, so molet on board. Okay. So egende ketanga ningeringa chance yani timu ya Sifuna na abantu bande injia maswali ngwe boli utambe na linga nebenga abantu bali batali waka chikura batagete chikurenga kili ya eta mbanje mbaso ese group epi kuso sikurigere nonye n'abantu barengeso mu gutanoria amalemba percentage yana nego sena mbene neyo yarenga abamura bekegoriegeke abamura bekegorieke lakini egento ngoteberanga n'abamura ngeringa about 70% y'abantu barenge bose 50 bere igoro yemia y'abantu barenge getikeri barenga abasae okay abamura okay so umurindo bw'abasaye bayirete noro kuna gukwanira Mr Samuel ndate kuraburiga murayibwe nsage ndate goteba agustrabo sana konyora ikirenga kia bari bakumwamereringa nkibabwa ati bachikwa bagotebya abakenya poni gantubwate chi faction chikiri isatu buna tuwateba tubwate alternative united opposition was alternative government tigante yabuna batebire ngabarabu ne serikali itene ineganye teli bagali yabo lichiche twararire ebintu bako bagokwanira ebono linda mwananchi na linda ground neroro again tongirwa ne president go struggle na gero yes mwachire usobwamo mwa attract yabanta asobonge messaging ya linda mwananchi no satisfied ngwa address bale issues tiri abananchi batate kumanya ndara chagu ndere nguinyori genta kama Kenya ni adapted yetabigete etabie yerega akaro washawa abuli tukuri ndega magagaiga akabuli ngana agenda kyubwata bono ndo kwaruraiga na agenda kyubwata bucha konelia abananchi ega kwana they undertake something which is in public domain ega kwana tenga aba Kenya na bakongusana kubonelia agendas aba kongusana cause enda abesity era tenga okonyole bintu biko collectively biko letwamo kwamana konyoranga egento uzi agenda entangani irengire n'abantu gete tadabona for example ni tabenya agenda no koros chipara kwamana konyora muntu birengere bya nanga ipara chipara chikoros wa nasegete uzi region gete so wakachagwa dabanga abantu umuntu okobabuzio gali always nere agenda bakenya mbali kurigiriri nga agenda kikwabo kwabwa in short umuntu letre the agenda thing nande kama chikosel bottoms up umuntu kurwira mruto ne wale the agenda as much as yatara ikerani when ate beto usa promise it but is the one who went with an agenda area that thing it's bottom up otherwise bakenya mbali ko agenda they don't manifesto, they don't look at it, they want to see muntu kyo itole gali kwa example buna matiang yako anakurusi tukusinga this is the way to go. We don't look at the agenda matiang yukwane. That is why our minds still colonized in a way like we look at a person that is the person to go but agendas doesn't the montayo kwa agendas kusubana na inji mbali kwa awarenda se bono iga agenda ya United Opposition is very clear. Yani agenda opposition bago endera chikura chigocha ige manyikanete in the open. Na ndegere ya mere very strong. Ruto must go. That's a big agenda. Trabara baso te banga ngangie ko garabantu bago te banga Ruto must go digabale the agenda no. According to United Opposition go saba Kenya bali ba kurigereria siasa kurwa nseme yetali ya serikali ne ringe bintu bisare gete sengenjo ya Ruto so muna mukurusi Ruto mukumwiraka ebintu biko baguya okay ine ere agenda nandu sikurigeria agenda yege bweka ine agenda ya rengo 2002 kera abantu bade betena ki nturi ko chandika nturi ko nyako banga muna nkitoko chikokolekero moya ruro tigato morusio tomanye koiranie bindera ini ine ere ya renge agenda watabiri ine ere agenda anene sana ntagete bono tosoe asekirenga abaraiba United Opposition lero nigo bali ase county ya Nyamira
baguchakira chitaro etaro yabo ngubwatinde campaign trail ni maite itinari ibaye rwete ngakibago babagotara kibachika bakumira na bakogenda gusi tari Fred Matiang'i aligani because bona basani bayaletre purpose yayo guchia mu gusinererie to chakire Mr. Samuel. I think ko bwana na wanda nyirigiri from my sphere yeli tari to ends from but you know about that the chingongo chinde chiense yaito ya Kenya so but usi ngakiri wala ko ndakashawa liri muturubano kaba simbarati agataba ngatinda ito koragi inde ko mundu tayo chaga there is a time something like that but announced but to me they are building the base tibaka no kubwate Matiang'i kubeko mugusiama you know ndubwate endo kurukunga tumatinga kinda kirokazi kigusi but that unity yomugusi there are gaps chigapu nchiro abande mbale muina bago support the president ya mtu na abande mbaro bago support Matiang'i regardless ngange ndugi uchikubanya 2027 but iga sebale bona iga they are supporting umuntu abagiro umuntu nara asa tenene depending nengoro gusomo nganyo likero umuntu agorukuru iko bata kubwata ningaki umugusi into twebangire ku Mount Kenya ku eastern twebangire ku western twebangete otwacha gana ino mwebange so that tutuale one front because tutuale agenda ya monga ke yoyo ndata banga Ruto must go which I don't know how it's going to work but rende agenda you have achieved. Okay, for it to be achieved unity must be the core value yakoba considered igo munago trim bakwenda bawuchaka rero go consolidate bale ground buna bagateba ne ground because bado bateba ne ground go consolidate yarale tabanto seli bole elimo. Yes murai ata birenga taro jumna Ruto mazi we uchiko waka lakini rero we kamoro kumune uchiko waka ese liswali kwa olingeli etwe ya gusige bwate ebintu bibere rero biko ba communicated kujisa abananchi na kurusa abananchi abananchi rero ngoro kibale the national leaders ba united opposition nga Kisii na Nyamira lero Nyamira bale largely lakini baga wenda Kisii iko twasi mutinga by the time bakorwali na bakonyora baitire Kisii barigererie kwere so egendo rero abagusi bago banyamira babwatari bagari ya byo kworokia national leaders nga Matiang'i na the support base. Okay, egendo kendi ya kabere nkeringa aba nainji ba Kisii lero nkworoki kubale na united opposition ba danga united alternative government lero nali ba kworokia bagusi na ki imbare represented at the national level. Okay, national level mbale no nyembone kaba gusimba bwate chi representative wese national government osoro mbaro babunge mbaro lakini enere platform wingi ya yoka ya dokire bono iga 2027 aba gusiba goje se national platform go se bagoje se mesa ya yense goikaranza gokora go make decisions echi munense ikorawa vale semesa muna partners boko agacha boko rosia serikali. Okay, yes, I think whatever ne or communicate. Yes, there are communication whatever ne reach ko bage korore kanoro president bakurwana nero gusbakurwana rekiro kenero Mr. Samuel abande bateba are ahead of the schedule barabumbo niga bakwira na consolidate home ground usekuligereria sibabere bagotara bakoba central ba retreat bacha Nairobi bakuru central ba retreat bagenda chinsemo chinde bina turatebe chirichie principle ya besekuru bono abantu mbale chinsemo chia Turkana batararora united opposition yora abantu mbale chinsemo chia coast batarabarororo n'umulindobo ekera Fred Matiang'i chete coast it was more of a small event yarenge tu etabwata attraction yenene ndika oro chibacha ko match steps because Kenya take over central, take over Gusii, take over western, take over Bukamba. The president here ahead of schedule? By far.
think let me pick again though my elder brother I corner the communication, and he's a communication expert by the way. The communication I going to make you see. I think in a communication which is long overdue. Yeah, I go to make actually no last year mwaka hoja last year. But when I get kingo tabaranga ki actually this is something here itiru na nechingaki is one. William Ruto is on campaign trail every other single day. But you see United Opposition at some point they wait on Saturday and Sundays to go to church to address people from there. At what point about which merge? You know, the advantage the president has is one, now what the state resources is covered, Nabako and anywhere, security wise, everything. But to what the United Opposition, they want to circle, make oscillations, make rounds within their allocations too. That's why what Madiangina Lenge in Mombasa, but you didn't see an impact. It was not even in news. It was actually by bloggers that he was in Mombasa. Uzo kuligeria babo natembea bono na bengo mulero liwa masaku konyu kinire na ndo chakira ogea natembea kwa na komwe blade. I don't know what they are planning behind the curtains, but the point near Ringaki, the energy when the United Opposition emerge with one person or William Ruto is yet because amanaba ndo went to distribute nyalebe natembea water western do kirero gashawo wataga kalonzo wataga na bora wata mpaka coast, but they are not doing it again to kigera taka no gutebanga ko United Opposition no bo bagetenga ki abantu bali matembanga buna balira muna raida etia gazi ale kuzimkwaro je sifuna watabanga ki funika hiyo kitu na jacket. They are not used to do that. Enga giele to wata ngo jangne ro kuta chitia gas, but tia gas yaro jana koreki jana kumuikera. I don't know at what point tia gas yo kumuikera I feel he needs to go out there and smell the coffee. But to me, I think the president is far ahead in terms of Kurigi Chikura kubwa the United Opposition. As saying the reason, ogo tebanga kwao. No, they cannot match, but no go tebanga kwao. Okay. Yeah. Wanchumuligiriri nigo togendete gukwana n'abageni baito koyo kwande Amos libagana eranyara kabaga kurwa lingana liya yegaiga narega gonte binga enable sound mode ni maete ma technician chitu barole guseli yogi lingo soka lyo chisco na bangote bungeli yogi ndiyo soko bwakire. Okay. Waka mono wakire mono enambe yawo wakire gochaiga lakini kera nabwatire bono ko koyebutora Amos ngusi bales liboli nabo lindiringa ki a president igera ahead of the schedule nje korua 2022 ama tukona aberense ye isko yense garense ye merongevere gondo jenga nabura nyole ndu yane mbondera ika Kenya Wose oko base argument ya from a point of view ndari ku understand. Lakini again dongo teba ngelina ki one ngende kamo ngelinga President William Ruto tari kura koligia. Is the president ya wana go and across the country ya inspect ya magendero. No kida bantu bakoligi kura United Opposition. Aya secondly usikoligereria ndu yane atebanga nga tarochi muna bahoja gokora babwe William Ruto kuwatikana neje William Ruto nero gwendete gusturago abwe United Opposition ngendo keganyete United Opposition no gochore candidate. Let's look at numbers. Chikura chia eta Central Kenya ya agete chikura 6 million. In fact 5 million. William in Central Kenya, Raila Odinga yanyolete chikura over 1 million. Na William Ruto akanyora slightly 3.8 million. Igo yo mitumo manyara ndata kali gereri naki chikure echo 3.8 million nabachire. Chikura chia eta
chikura chia bete registered Luo Nyanza county nye chia Nyanza, Migori, Kisumu, Homa Bay na Siaya ne chikura 2.1 million. Lakini chikura chia gitu garo Raila Dingaro igo chia renge chikura 1.6 million. So bulero igamna to kwana William Ruto drop chikura chia chinyinge drop a large number of votes Central Kenya. Chira around or loosely over 60%. Ye chikura chia Central Kenya. So where is he going to get these votes? That only get statistics chia voter turnout ya last election. A county ya registered chikura chi turnout ya nene kabisa no ya watu chikura chinke Mbalingo. Ne county ya registered chikura chinke pia voter turnout 44%. Baringo ya renge 80%. Na Mombasa nero ya registered chinke pia ya renge 44%. 44% totewe fine 44% na ndo sikolire ya chikura chile registered Mombasa na bokolire linganirenga, lakini now togende a support base ya William Ruto cost ningonye bwate ngobwate that support base na ndo sikolire ya usually in Nairobi set town ya Nairobi bwate chikura around 3 all about around 2 million or thereabout. Usually in the cities serikali tiliko perform huya. Okay, serikali mostragere ase mecheme. Ngo stragere all the time. Ekerato te bango stragere ase mecheme ngira nesi Mr. Samuel. Amos yokwanire voter turnout. At least uchakire gukwanira gabo. Otebirenga Central region nero ya rwete chikura chinyinge. But you say kuligire centre ya bono iga nebwate demographics chia kirarorekane kibwate ibintu byayo toroche Jubilee Party ekoragwa no Moske Uhuru Kenyatta neroro DCP neroro naboigo tuise kuligereria omoske kidhure kindiki nere na aroro gekwera na ali SSM ya serikali ase bune deputy president kurworo iya UDA aya tukurworo togende chinsemo chinde buna chirichia coast at what advantage abakuru ku United Opposition barache korosia egera bagende busyo naba de serikali nero ngakiegwa out do chiri ya luziri ekikoli gikorwa sorogongoro ndi gwetera somura ibinse ndate go join ne point yae ndu ya nene you know the math ose sabwa waka ne zabu ya 2022 is very correct. But to me, uzenjera bono siasa eke wango ye ikere bona yo. Once you monto aisara stekero. Na boto go na ande opinion poll, I think is actually featuring opinion polls. Opinion poll has never counted. When we were doing the math, when we were in Azimio, and I was in Azimio then, I can promise you, we saw how we are going to win. We were we had confidence in going to because ekatu aliwaka math Western Nyanza to Jacosi to and Northeastern, the math was really on our side. But where are we now? We were nowhere. But you go yarenge contested election. Yes, that's what I'm saying. But there is a difference between working hard and working smart. Oyo gata eteko inko komoreri bagokwa ko support yo boibi tiga kole tiga ya gote anga ko work smart. No, the smart I'm talking about is not about talking about needing Karwe diwa go work hard no go work smart. I will give the difference. Smart you mean by yes, go work hard go work smart in elections. In elections, go work smart right now. Nda kwa example. One, William Ruto, as I trust, now I think he has lost. As I trust, he has buried his head. Yani akire de gonga bono I have
ngo consider that defeat buna abantu bakagirete. The point I want to put across Ruto is trying to work very smart in a way that now I will counter this opposition because the united opposition, they are spread all over the country. Ruto is one. Now the smartness I'm talking about is going to pick abantu bali we can see, and it is so good when it comes to cause and effect. The president, the current president. Okay. Whatever is so good. That's ibintu biri yakora. Mr. Mos. Yes. Umuske Fred bono munale gusi na partners five bali na barabo. Some of the issues baro araba ku accuse bagoteba igale emol au bali SSM ya Wiper. Ekera bali ase a campaign trail ya bakogenda. One a message bakuruoro. Partners yabaye. Number 2, nabugate a new team kurugusi abarayi bale ebiruga abandi of course bachire the other way na abandi bale bachire sensemo yaye ngikeli arakore kurwa message ya wichi asumugusi ekirane because boniga data kira cha kuligirira kibwene tor garo abantu more race ya 100 meters muko minyoka garogo royo mesa bandu bakumyoka tori gotogiyo ri mukumyoka komo so we gori yenjerengi ya yoko mo provoke abantu baruma ite garo kwa muramira godiga concentration yigo chance so garo aba bwatani bali bagoteba nga maybe matiangine mall ine strategy yo kuligichikura ine strategy yo kuligi ticket today kero mundu namanyete nga matiangine oyo mubwate chikura kireko na yense nona abantu bali bamumaite bagoteba nga oyo na fixed education na kolete gento getasegete oyo na kolete ya kolete so indoko expect muno mugusigo se muna political analyst korwense moto expect Kalonzo Musyoka jaga gotogi matiangi teriko baboigo na babwatani baere na barakirire kinia babwatani bae na barakwa na manganam njirende yonse advantage yero bono ganeringa united opposition yarigirie njira ndaro kengi yasoko make sure konye korwete eastern wago kuira eastern say no bako ba make sure no ngonyaro le wa attract numbers lero igamu na babwatani bali ba united opposition bali kisi bali nyamira egendo bako genda kurigirira ingeringa support yero ne yangenjoki bali barapinge movement yeye mbatake kobeka abantu para linde yake hande yake babekeriogi lakini naigwete igoro so mugutano renge nyamira abantu bagoteba nga onde bwensi otomiru na serikali yachiko wagegetureri wakeriogi against united opposition he will have himself to blame nabo kegendo kira manyore ekebe ke ntamaidikira kingangereki lakini egere ntebie nduyane gate banganjene nduwene na igona inde nimba to kwesule boko muruke nduwenke ngeli naki na beta keire democracy ese democracy na beta keire o monta to aro wanchiria oche setimu gete lakini egero kora analysis yo wene ka ba objective kiagara bono igo monto nde bwensi ogoteba nga William Ruto is doing well se country yeye bono igo monto nde bwensi ora kwane nga William Ruto aende te gokora maya na bora nyore uko igo nda twaro njengo twaro go na bonkonyora nga okorere tara kora buya mune konyaraka dense ye no ngibwire na njini nganje dense stable lakini ese gadense stable na ande ko bengi yanekero serikali kumukia abantu bonsi baba jitachiri bonsi yani kuruo muntu bwate jibesa chinyinge pako yo bwate jibesa chinge ba firinga no baramo lakini bono ge serikali yabo sam tera korera mu Kenya muneta keire kiagera
Samnero chaunyorire ga kana ndote bange bintu biacarikete kere mbura yature chi bintu bigucarika se serikali ikugwakia mbura netu netatua no nyino murakera no bantu bakuragira buya no nyine ne jipara kangachi igogete sengenjo igo tole 2026 sawa sawa nsoko bwakire gwakire simi sana tagete kwatheri bagasaminera gwe no toraye ngai kwaberete naituro tore Soko TV ya eronge marani ngaki bagate baba pita kwa ngaki resimi sana ngange ripoti era hapa Igo baterie na United Opposition igo bako na gukora siasa kiabo ase vituo byabo bono kuna bagoja mutio maita abantu bari bono igo bakere chama gunete nene barachora na bamanye na ningo gochikoba erani yabo Bone kera barachore bono igo bako na korosia na ninje nkuboli kero muntu kera na re kiama kia ya karonso yuchi na bako na koteba nga ninje nkuboli chikura so korosi renda abantu bali nsema yabo Bone nkire bako dana ngoja kochora na bali banyoroyo mo na libaraje banyore chimburu bono bako teba nga president the opposition rongo chere western Wanya kera wajira dina li bako dana ne president bono bamanya kuchaka kuira chara kera asiri bamate na president ya bonyarebe bona atende mo ye president ile ki arona bako genda ando nsote ana chikura ta yete kiagara ne rororo asante sana yamani aya Soko bwakire bwo mwelio Soko bwakire Hello ngaki bwakire Hello good morning ya Soko TV good morning bwakire ngaki bwakire madam Wakire biyanga ngakie kweli I'm not getting you right yare ko jare kanokya yeri TV yare ko biya let me do it immediately do it na mo command ngejika moboli ngajia dombi yere ngajia dawo ko bono tiganiri bageriga gokwani abagambe uba journalist chire studio Melin Biamole nkwano limumanyi nere manyete mono manyi wagwani nanjire Mailin ya getria na Mailin bosibori ko Kajiado ngaki Mailin ogendra Kajiado no timbiando moralia topic mwaletre rero gaki ningi ya mono kolende totebani omaene una inji according to me this is my opinion nantinto mirino onde I'm a politician and I listen a lot to ground whether here usi ngo itande na taratara matiangi ya go support useto kumo support ya asengi nzaru muksi mugusio minto ndo go itera na bewenerate ditukumneliria lero bakwenda gusi abagusiba minto whether you are in opposition usikorara ndi mo support yo mugusio minto ikiara ali na matemwa manene pero omwako yo matianya uchikoewa chikabire chichindo sebisa kwebinde bichikoranga o maene matianyo yo kona gokwanu goso gosalirwe elieta naro gosetayo so totamo supported in large numbers yaro kanerenga ngochiale kobe kwa segete eitabe deputy gosabe just a member in opposition okay inche amaoni ane ntaite kobwate sia mumanyi o muntu koro kwa Ruto igachagete that is the benefit of being in government any president you say government born or in campaign we can't campaign using the government resources igo Ruto igachagete kore campaign ya immediately buna unity of president okay ntonga inana matiangi obintu bunarega abantu bamonjokana ine na bwaba bi you have to mention that nanda abantu bamanye wikera matiangi is not 1+1 matiangi bono igo bega untouchable tali wekereka tali ko ba advised abantu mbara romonto naro ngakere simio monene sana obonte binga possibly why you creating enemies kera so go because I always condemn abantu abamweta naine
abantu abamwitane ne bakogera atari goikeru eyanga ya ene kunubu na Yesu Kristo ngakiba embu yabo kwekwa na nkibago koreke. What is this abagusiba tate goteba getara ikasari? Abagusimba tate go feel ngana intuntu gato yominto to go kwane no koboko ko yoro gotera go nga inda arushe mugambi nda kuna no koboko iga. Yani they feel that ownership, entitlement yetayo. Okay. Injabuna mailin ama advice nyomo gusi urubono bakachinga kisho wakachikura 2027, but today is very important. Iko mwana minange elina chigotwara ekebe yasaba uchikara SMS, otherwise muga koyoleime akambeini ta akambeini na irete chikura atarenge ase serikali ono yekera bwate all instruments of power nkiata akole no mo debut ulengi biya mono sana Maylin birengere biya kurwa senseme ya Kajiado ichi niti simijiri cyarego gosagara sinini omusbati nimo mayete buya nari giti chikura Kajiado somewhere Kajiado iri bwate turongai yariga osoire ko soe samatemu ya fota psychology eri itagende buya na no muntu bweke wangekia sengenjo no nyene karo omo ntakuri gichikura kurwe kenyorogete aba bwata ni weke nyorogeri na bakonyora bagote banga intutarato tebia ogende osoe kuri gichikura seinaria kenyorogeri kiao na gikuruku nyasimwa nyasimwa moso akorije kero kyo bujumbe abantu banyasimwa muna bagote banga intuto igwete na beta kiro igwe ngendo geta kiro no kuigwa kiagera nona abantu nabo abakwara ko boli naki konye mo jumbe we kenyoro kiao tara mo jumbe we ko constituency au ko ngataraje kugusabe kuraye rero dingo yero kusaba ukwagera ugote banga nere bweko ko ira chikura ero chiro kororire lakini nane ndatokirigererie ngenje yiga na debirie no nyene ndu ya ne samu na kino no mungi na musubati umweshimiwa na mali na bongo debi na ki William Ruto bono igatari kura kurigia William Ruto gae twekirogo akaegu nechibesa chiense akora magenderero yense ekero to koliranga William Ruto tara kolegento ine njerenge yo komotebi ngebintu mbirakoru that's why nabo kwerende method yo tumeka na musubati na endu yaye Sam ne rinaki ne bwekene ya William Ruto nganje na akorire ibintu na akorire ngebi na aretirega ebintu ebinaretirega diga na bari barete ibintu ba lakini abantu umuntu ire chibe sakorere gasi William Ruto let me ask you ekero president moya arete Uhuru Kenyatta agatebanga nero kwiro president abantu nabo bare gosanga nyoma yetenga serikali to koyebwa sengenjo Uhuru Kenyatta muna batebire nero kwira chikura teriko babo eso ngenje ndo karoro mura ingelinga no rige report psychology psychology election psychology orige ribu yangelinga nkobere raisi gotebage nkobere raisi korama goso kerabeire gose nkobere raisi koresa magosa abire kubwa karo wakorera maya nonayo nyomba mwao gari na bo korama ya ugore bintu Valentine okole rumongi na keregento lakini utachama gosa yamo okay tigande the Sam otegereiro bero mo na ne chinka kichele Sam taito kwanire ase anamono to kwanira tale itwaye kwanire mugusi at this point igarengere tinga Fred na egwe etiquette iratoka taire etiquette ye otigaire kurukwa omokonye unyarebe badi natigarite se presidency nga ne anxiety abagusi ba kechikura gosaba gusi bajigobe ko rubebe what does it mean because about tabanga kendi gyose gekobeze united leaders baro batebire oyo mwago choru yo ndaga ndebosio togaraki togo stick effort terese birengele bya mbere bye I think wanangwana na njebune voter enjere yamo uisuko nyora matiangina kwana mweso nchibikibere njira ara tabanga they want to employ and a scientific model yokwanda ochole presidential candidate otherwise no nye iteriko chikoba employed uzide come to play that means gendonge yakwanda kwanja outside that model yakoraki it is scientific ndada okoroki as a crackdown bono ya any opposition ya chakro crack if you see umatega kanete enta kanete umateni boardroom decisions
ili bago isaransa uteli banywe cha banye na mache Kerenget ba deciding ngo koraki ngo gochor Matiang'i ozo kuligeria ochakire gutwara obwo bagete because as a team Matiang'i is the one who joined late. Hello. As a team Babu Kashawa Kalonzo, they have been together. Matiang'i joined late. But Ochakre Koranga, the decision was made earlier on before I joined Kambi. So he's trying also to fight for his space. But I can assure you, if they are not going to use that scientific model, which I know if they use a scientific model to choose a presidential candidate, the opposition, Matiang'i will lead. I can assure you for free if they use a scientific model. But if they cannot use that scientific model, trust you me. As opposition. That united it is on who wants to be a president. Okay. The only person the only person to the constitutionally in Ngashawa. You and me. Is not constitutionally not everything no mwakili ga gantebia the as per now rubber stamp. We are saying as per now perception ya ko impeached. Yeah. So once go very impeached no the chief justice that once you are impeached you are impeached. Okay. Now ndoje ngo utorole chi. Dinda ko mungu ndo mana yaro mwangu. Ororoba. What I'm trying to say here is politics otokunyelile from the face value. Okay. But enkoro yabanda our united opposition, you might finding, and I can assure you will come back here. One or two people will jump ship from that united opposition to Kwanera. Inja I can tell you one, and then I'm on later. I can throw chess in Jontara Uliba. The anti-gerede. Okay, no church to Madame Litcolinde to call it. Kubwate kana ndugu yane ngelinga Matiang'i came late. The answer is no. Matiang'i never came late. Matiang'i moiso ndega alenge CS. Kalonzo bakaenda the koligi chikura. Bashagwa mbaru ete serikali. Matiang'i daraja lede ajire ngaki yaye. Mwa abantu mbale bagocha bono muna Sifuna na abana ubalelete. Abana banyora kungocha bale. Mondo tayo lelete esa election ese chikura. Chikura lituke elimo na 1000. Yes. Endo kerongerina ki bono iga nonye nabantu bali bari abagwata nibo opposition impama yetenga the moment bakogenda isiko chitia gasiko chikoba chinyinge. Okay. Ntagete tukurege kwera chinga kire kire chichiaminyo kire sana Mr. Samu no gwatamange kwere goteba litukulinde ni chembarangiri gege to interrogate numbers gendo naro de mugo kwanera igoro ne chinamba naro cheli tukeli monya sana ntebeti nga nabwate gitabu gichi namba ge koro kinga kibantu bachikaba bagwa kachikura mwanchu muri libo chori bwate to mwaka bwechiri 2022 abantu 1 million 10 mbaso gete kwa kachikura if I'm not right wrong. Abantu aba tibachete kwa kachikura ntomaiti go sembache babe exact na ndege ntokendigia kabire tocha go interrogate chinga kichinda kira togenda ete Mr. Nyasani morosi presentation ya Jumatatu nelinga ntutaite komanya omoikoyo buna gwateba tiga tutume kubo kabira buna mwateba ni garu munda bwechikura gende kinabere ngo bol sana abwato munda aro munda bwechikura andi twararire mata karwa sakwa na bwango iga agateba nga erekera ko genda bwechibusia iga onye gago onye takwa yuko be flag bearer ago support yo ndetakoba running mate igemi netinga akwe busikurwese ensemo ya presidency ege sakugeyo chiko tigara getigarite se presidency koligi ne kyomoruya ne amini kyomugusi totebe ne kyomokamba na perhaps totebe moluya onye kali in picture ebisa kwibere ekera biko chikonyora umuntu ataitabakonya ebacha kogenda oro baruane gosembache baigwane echinga kichinde tocha kwato kwanera mwancho muligeli chetri chitake 34 maiga hechisa isatu ikirabu no tokorero murobeli nsoko bwakire nindoche chisimine chinyinge chigocha kolende tocha totwale chinga kichindonge tukwanere to interrogate kera italia yagenda tantara message chirigenda tegukwano nabarai au nande totete kora gosomuske Fred rero nabase gozindwa gosatebe ngabana bwa barai bagokwana kurusi na mange tochikoba tokuligeli kurwa setali yura basa chinseme chagusi cheguru ku Innocent Onyango twalinge na Diana Ndemo na boigo Amos no araiga na Sambu ya mona sokonyora libaga nindo chega alia sense miliende nyauma monyonge gacha nego bigitega iga
na ndere na muburia charo sari gwegeseso buguririe karamu ni kibungu tatu gutagie nyumba babiengia sana na madam Edina no arega iga ekara twabwatira ni kikosi kionsi pikoleto mu rubiri soko bwa kiritumira ne mambia tokwa na manke mbiya muno.